Fakatau muʻa ʻetau lau ki he Pasifiki. Fakamolemole lahi atu pē kapau ʻoku kiʻi tōmui ʻetau polokalama. Hangē pē ko ia ʻoku takai lolo ai ʻa e tēnima, ʻoku ou fiefia ʻaupito he efiafi ni. Tui ai hono talitali lelei e kiʻi fononga ko eni, fai mai e Vika Fakafusimālohi. Ngā ko e ʻamanaki ʻetau fili ki he Tuʻapulelulu ki he kahaʻu, taʻu Nōvema. ʻOku ou fiefia ʻaupito he faingamālie he efiafi ni, neongo kiʻi lolotonga foki ʻetau lockdown ni, pea kiʻi fakatatau leva e polokalama, ka naʻe ʻosi pē moutolu ke fai mai e polokalama ʻi he uike kuo ʻosi ia. Ka naʻe fakalakalaka pē ʻa Vika ke mau siʻi lele mai ʻo pē ia he feituʻu. Neongo naʻe palani ʻa e uike ia ke fakaʻosiʻosi e ngaahi kolo. Ko eni kei toe, ka naʻe feinga pē talanoa mo Vika he efiafi ni. Ke mau aʻu mai pē Tuʻivai ki heni, pea ko ia ʻoku fakamolemole. Naʻa mau ngāueʻaki pē mautolu ʻa e 87.5, pea mo e live stream ko ia, ka ʻoku ʻomai e kiʻi card ko eni, ko e live stream Tonga. Mahalo pē ko ia pē. Ka ko e ʻuhinga naʻe ʻi ai pē PA system naʻe ngāueʻaki, tautefito, he ko e fakaʻamu foki ia pea mei muli ke nau mamata hangatonu pē ʻo lolotonga pē. ʻA ia pē ko ʻoku ʻi heni e live stream ko eni, ke on pē ʻetau polokalama ʻoku sio mai hotau kāinga pea mei muli. Tautefito ko e fakaʻosiʻosi ʻa e ngāue fakakemipeini ki heʻetau fili. ʻOku ou fakamolemole lahi pē ko e ʻoku toe siʻi pē ngaahi ʻaho ke lava fakakakato ʻa e siʻi lele holo ʻa homou kanititeiti ko eni mei Tongatapu 9, fika ʻuluaki, Vika Fakafusimālohi, ke fakakakato e ngafa ko eni. Pea mo e loto lahi ʻaupito ʻi he kau tangata ʻi hotau vāhenga ke feinga ke Falealea Tonga. Ka ʻoku ou tui pē ko e faingamālie ʻa e ʻaho ni, ʻoku ou fiefia he lele mai he efiafi ni, pea ʻoku ou fakataha pea mo e Faifekau Pule Mālōlō Vāhenga Tongatapu ʻi heni. Ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻomai tautefito mei he loto fale ʻo e siasi, ʻa e kiʻi takai ko eni fai lolo. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito he efiafi ni, ʻo heni, ʻe toki fai e talitali ia, ka ko e anga pē kiʻi fakamāʻopoʻopo ki muʻa. Ko ʻene ʻomi pē ʻetau polokalama ko ʻetau kamata ai. ʻOku ou tui pē ʻoku teʻeki ke tau kamata, ʻoku ou fakaʻamu ke tau kamata, pea tau fakafoka ʻetau polokalama ki he pō ni. Ko e kiʻi fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki he Kingi Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Pupuʻaho, pea mo e kahaʻu ʻo Tonga. Fakatapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga pea mo e Puleʻanga, fakatapu ki he Sea mo e Falealea ʻo Tonga, mo e mēmipa ʻo e Falealea. Fakatapu atu ki he tama ko Pilinisi Tungi, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Kole ke fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e Potungāue, Sefini Fahamokioa, mālō e faingamālie ʻo e efiafi ni, ʻalu mai ki he kelekele ʻo e siasi. Fakatapu ki he Setuata Lahi, pea mo e kāingalotu. Pea fakatapu ki he Haʻa Fakaʻolunga Tonga, kau fakataha ʻi he Tonga Ngaseti, ʻiloa ko Malaʻe Vakapuna he efiafi ni, pea mo e talitali lelei kuo fai, fononga kuo ʻosi lele holo ai ʻa e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Vika Fakafusimālohi. ʻIkai ke toe fakalōloa, talamalu kāpui, kau hūfanga he talamalu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Faingamālie ko eni, fakatatau ki he polokalama, ʻoku fakaafeʻi e tangataʻeiki faifekau ʻo Malaʻe Vakapuna, Sefini Fahamokioa, fakamolemole he puʻi ko eni, ke meʻa mai ʻo fai ha lotu ke ne ʻohake kitautolu ʻo ʻuhinga mo e ngāue fakakemipeini ʻo e pō ni. Ko e kole ʻoku fai atu mei Moana ki he tangataʻeiki faifekau, fakamolemole ke meʻa mai ʻo fai ha lotu ke tau kamata atu. Pea ka hili ko ia faifekau, loto lelei pē ʻa Vika ke ke fai ai pē ha lea. ʻO se fakalahi ke fai ha lea talitali ʻa Tonga. Mālō. Mālō. ʻI he fai ʻetau lotu, ko e fakamolemole atu pē ki he pulotu, ʻoku maʻu ʻetau kiʻi veesi ni, kamata ʻaki ʻetau lotu ʻi he efiafi ni. ʻIkai malava ʻe he tangata ke vakili mo ʻilo ki he lahi mo e ope atu ʻo e ʻAfiona. Meʻa pē ʻoku malava ʻe he meʻa moʻui mo e efu, ko e talanoa fakafetaʻi pē, pea hua ʻa e haleluia, he kuo mau kau he lau, pea mau lau he kau. Ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Ka tuku ʻa e ʻAfiona, ʻikai mo ha toe ʻOtua, ʻe tuha pea mo feʻunga mo ʻemau fakafetaʻi. Pea ko e koloa ʻo e efiafi ni, ʻoku mau taʻimālie he fola ʻo e fala ʻo e moʻui. Ka ke fokotuʻu mai homau vaʻe ki ai, ka mau talaloto fakataha mo e sala ʻo e ʻaho ni. Haleluia. He kuo monūʻia ai. Ko e meʻa fakakoloa ko eni, ko ʻene faʻē ko eni, ko Vika Fusimālohi. Ka ke haʻu ʻo fakaafeʻi ke mau ō ʻo kai ha kātoanga. Ka ke ʻave kimautolu ki ha matātahi. He afe mai ʻo ui mai ke mau fakataha mai ke fai ʻemau loto ke fakafetaʻi ki ho ʻAfio. Koloa ia ʻoku mau taʻimālie ai, he ʻoku auau tatau ʻa hoʻo ʻofa. ʻOku ʻi he fale ʻo e Tuʻi ko Tupou Ono, ka ko homau hau, pea kei au tatau pē ʻo aʻu ki he veve ʻoku ke kei fokotuʻu hake, pea fakamānava ʻe he ʻAfio. Koloa mo e tāpuaki ko ia, lave ai houʻeiki ʻo e fonua, pea kei malu ai e fale ʻo Tungī, kau ai ʻa Malaʻe Vakapuna he pō fakakoloa ko ē. Mau fiefia ke mau hanga hake he faingamālie mo e tāpuaki ʻo e ʻaho. Mau tui pē mo falala, ka ʻikai kau ʻe he ʻAfiona haʻamau meʻa ʻoku fai, ka ʻoku ʻātungaʻa pē ʻa e tangata leʻo. Ka ʻi hoʻo kau mai heʻemau meʻa kotoa pē ʻoku fai, pea mau ʻamanaki lelei, pea mau ongoʻi ʻemau māfana. He talamai ʻe lava ʻe he koloa ia ke ne fakakakato ʻemau ʻamanaki. Kae ngata pē ʻi he ʻAfiona pea mo e koloa fakalangi, te ne toki hoko mai ʻo fakakakato, ʻo foaki moʻui, pea mau lava ai ke mau talanoa ikuna, malava ai ke mau talanoa fiefia ʻi he foaki faingamālie kuo fai ʻi langimaʻamaʻa. Mau hanga hake he faingamālie mo e tāpuaki ʻo e efiafi ni. Mālō ʻoku hao mo malu ʻa e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻo e siasi pea mo e kolo ni. ʻI laumālie pē fānau ia ʻa houʻeiki. Hao ai ʻa Sika, kae ʻumaʻā Tuʻivai, mo Fale ʻa Matāpule. Koloa ia ʻoku lave monū ai e Faifekau Pule Mālōlō ʻo e Vahefonua, pea mo e kau faifekau kotoa pē. ʻOku ʻi ai e setuata lahi, kae ʻumaʻā e kau setuata. ʻOku ʻi heni, pea mo e ngaahi tamai, pea mo e ngaahi faʻē. Nau fanongo he lulululu pea mo e tā fafangu kuo fai ʻe Vika he pō ni. Pea kuo mau fakataha mai ke fai ʻemau loto ke fakamālō atu ʻEiki he ʻofa kuo fai ʻe au. ʻIlonga ha meʻa te mau fai he pō ni ʻi he lea, pe ha fakafōtunga, pea mo ha hiva. Tauange pea mo e kelesi, ke ne hanga ʻo lotolotoi ʻemau moʻui, pea fakamānavaʻi kimautolu, ke mau feohi mo fakafetaʻi. Mau lotu pē ko e ngaahi feinga kotoa pē fai e vika. ʻIkai ke ʻatā ia e loto ke tō. Hopo kotoa pē ki he laini mo e ʻamanaki. Ka ʻoku tekaki atu ʻa e faʻē ko eni ki he fatafata ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakapulupulu ia ke ne loto lahi ʻi hoʻo tokoni, mau ʻalu ai pē, siʻisiʻi mo vaivai, ka ʻoku ʻilo ʻe he ʻAfiona kimautolu. Taau ai pē ke mau loto lahi feʻunga. Hifo mai ʻa hoʻo kelesi ʻo tāpuaki mai e feohiʻanga ni. Fai ʻaki ʻemau feohi mo koe, kae ʻoua kuo mau fakamaʻu. Mau lotu mo kole ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ʻo Sīsū, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he tangata faifekau, fai e lotu mo e ngaahi tāpuaki. Tatali ai pē ʻa Setuata Lahi ke fakahoko atu e lea talitali mo e kātoanga e pō. Tokolahi ʻa kimoutolu kotoa pē mei ʻoku mou meʻa mai he polokalama ko eni, ka ʻoku mou fanongo lelei mai ki he ngāue ʻo e pō. Setuata Lahi. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, kae tapu heni ki he kelekele ko ʻAngelesi ko Tumi, Tama Takalau. Kae tapu ki he fānau, mo e makapuna ʻo e ʻEiki. Pea fakatapu atu ki he tangataʻeiki pule mālōlō ʻo e Vaʻa Tongatapu, Tama Takalau ko Ngoue. ʻOku pehē ke kole ke u hūfanga mo e tala fakatapu ʻoku ke aofaki ki he kamataʻanga ʻo e kātoanga ʻo e feohiʻanga ʻe ko eni. Kae tuku ke ke fai mai ko eni ke fai ki he talitali. ʻOku fiefia lahi ʻa Manavakapuna ʻi he efiafi ni ke talitali koe kae ʻumaʻā ho fononga ʻEiki fai mai ko eni he pō ni. Meʻa ʻoku ou pehē ko e ʻuhinga ko Manavakapuna ke kiʻi ʻapi pē. Pea ko e kiʻi ʻapi pē 10 tupu siʻi pē. Ka ʻoku ʻikai ke mou lau ʻa e fika. Ka ʻoku mou lau ʻa e mahuʻinga ʻo e tangata. Ko e meʻa ia ʻoku mau fiefia ai, ʻoku mau he pō ni. Pea, paki ʻo e taha ia. Naʻa hoko ki he foʻi fika ko ia mei Manavakapuna ka ʻoku ʻikai ke ne fakakakato ʻa e fakaʻamu ʻo e pō ni. Ne pau pē ko e ui. Ko e tangataʻeiki faifekau ʻa mautolu ia kapau naʻe tohi ia ki Tonga ni, pau ʻaupito ʻene fiefia. He ʻikai ke toe fakalotoʻi ia. Ko e toe fika pau ia. Ka ʻoku ʻoatu e fakafofonga ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻa mai fāmili. Ko e mau māfana he meʻa ko ē, ʻo meʻa mai, ka ʻoku kau fefine. Pea ʻoku fofonga ola pē ʻa e fononga ʻoku fai, ʻoku ʻi ai e talamonū atu kiate koe Mika, ko e ui ko e kei mālohi ʻo fusi, ko e tau ē, ko e pilioni ʻe tolu, mau lave pē, ʻikai ke tuka ai, ʻikai ke holomui, ʻa ia ʻoku kei mālohi ʻo tui. Pea ʻoku mou manatuʻi ki hoʻo tangataʻeiki, ʻoku ou lave lelei pē hoʻo tangataʻeiki, mou mai lelei pē, ko e tangataʻeiki ko ē ke na Mika ke tau ako ko ē, tangataʻeiki. Pea, ko ʻenau ngaahi feohiʻanga kotoa pē ngaahi ʻaho kuo hili, ko Siale Vaka, ko e tangata ongoongo ia ko ē, ko ʻenau toʻu ako. Ko ia ʻoku ʻikai ke toe fakalōloa, ʻoku ʻoatu pē talamonū Mika. Pea ko e taʻu ni ʻoku faingataʻa, ʻoku mau faingataʻaʻia lahi ʻaupito. Ko e taʻu ʻoku fihi hono tangata mo hono fefine. Ka ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu, tau ʻave ʻa e lelei taha. Ko e meʻa ni ke tau, ʻi Manavakapuna, ko e sio ʻa Manavakapuna, ko e meʻa ke fakafāmili, fakasiasi, ʻoku mau loto ke mau ʻave ʻa e tokotaha lelei taha ʻa Tongatapu 9. Ke ne fakafofongaʻi ʻa Tongatapu 9 ʻi he taʻu ko eni. Pea ko ia ai, ʻoku fihi e taʻu ni ia, pea ʻoku mau faingataʻaʻia, Mika ʻoku mau ʻofa lahi atu. Hanga ʻo lotu lelei, kamata ki ta fakataha he pō ni. Ko e tokotaha pē ko e monūʻia, lelei e lotu, ʻo teu ke tahi lotu ʻEiki, ko e tokotaha ia ʻe ʻalu ʻo hoko ko hotau fakafofonga. Ko ia ʻoku ou pehē ki he lea talitali, ke pehē ʻe Levini, pea ʻoku ou kole pē ki he MC, pea tuku pē ke hokohoko atu e fakahokohoko ʻetau feohi ko e pō ni. Mālō. Kau muimui mai ʻo kanititeiti ki kau lotu, ka fakaʻosi mālō ki pō. Setuata, ʻoku ou fiefia lahi he lea ʻoku fai he pō ni. Pea ko e kau e meʻa ʻe tuʻu he ʻamanaki, pōtalanoa mo Vika Nemo naʻe fakapolokalama ʻi he uike kuo ʻosi, naʻa kole pē kia Vika, ʻoku ʻi ai e malanga ʻa Pule. Pea ko e malanga. Ko e ʻaho ko e loto Vika, fakafofonga ʻaupito ʻoku tala. Pea ko e fakamolemole, ʻoku ʻi ai e kiʻi kolonia siʻisiʻi ko ē mai ʻo Havelu Liku. Ko e kiʻi kolo ena ʻoku faʻa ʻi Havelu Liku. Ko e tangi ʻa Vika. Vika, ʻoua te ke viʻekina. Kuo pau pē ke tau ʻi Havelu Liku fakaʻosi ʻi he Mōnite. Pea ko e ʻoku ou fakamālō lahi atu, mālō e lea māfana, pea mo e talitali lelei, ʻi he fononga ko ē. Ko e pō ni ia, ʻa ko e meʻa, ko e meʻa ki ai Setuata. Ko e kāinga ni ʻe tama ko eni, ko e lele lele mei fale ki fale. ʻOsi ō mai, ō mai ai e taʻahine ko Vika, ko e kanititeiti ki kau lotu ia. Te u fai talanoa ko eni kimuʻa ʻi heʻetau piokālafi, ʻe toki fakahoko atu e piokālafi ʻe he hoa Setuata, Maliu Tuʻivai. Lotu lelei pē ʻa Vika. Fakahoko e tokotaha ko eni, mālō pē kiate au, pe ko e fānau ako ʻa Vika, pe ko e kau ako mo Vika. Kae ke fuʻu maʻu ʻofa lelei ʻo mai Vika kiate au. ʻI he hamumu pē ʻi he efiafi ni, ʻa e polokalama efiafi ni, ka ʻoku ou tui pē, fanongo mai pē moutolu mei ʻope. Ko e kau lelei foʻi polokalama māfana kiate au, ʻa e pō ni. Mahalo pē ko e lōloa atu ki he taha foʻi lockdown, ē. Pea ko e kamata ni ʻo ʻi hangē ko e kamata selu. Ka ʻoku ou fiefia, kau fefine ʻo Malaʻe Vakapuna, mahino lelei kiate au Setuata, ʻa e talanoa ʻoku ke fai ki he kāinga mo e fāmili, ʻa e ʻikai tuku ai ʻa e ngaahi kolonia ke afe mai. Ko e kolonia ʻe 12 ʻa e vāhenga Tongatapu 9. Pea ko e fakaʻosiʻosi ē, hangē ko e lave naʻe fakapolokalama ki he uike kuo ʻosi, ka ʻoku ou tala atu, feingaʻi pē ke kakato. Naʻa mo e Sāpate ʻoku ou tui tali pē ke tau fakaʻosi pē ke Sāpate. Ka ko ia ko e tuʻu he efiafi ni, ʻofa lahi ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō, tau kau faifekau ni, ʻoku ou tui mahuʻinga ʻoku tāpuaki pē ʻOtua ʻi he aʻu ʻoku fai mai, hangē ko e talanoa ko ē. ʻOfa atu kimoutolu mei ʻope, mou mamata mai, mau lolotonga ʻi he tōʻanga seti, ko e ʻakeʻanga eni mo e tufuʻanga, ʻi he efiafi ni, ko e ngāue fakakemipeini maʻa Vika Vaka Fusimālohi ko e kanititeiti fika ua maʻa Tongatapu 9. Vika Vaka Fusimālohi. Kiate au, ʻoku ou tui ko e lelei taha ia. Hangē ʻoku ou ʻuhinga, ʻio, te u tui ki he talanoa pea mo e hangē ko e ngaahi malanga ʻoku fai ʻaki he fononga ko ē fakakemipeini, tō folofola e Tama Tuʻi, tau fili fakapotopoto. Kiate au, ʻosi fakapotopoto, te tau fanongo tautolu ki he piokālafi. ʻE ʻoatu ia ʻe Maliu Tuʻivai, te tau fanongo ki he piokālafi hili ē. Ka kiate au e pō ni, ko e tuʻu ʻoku ou fai ki he kanititeiti ko eni, ko e lelei taha ia maʻa Tongatapu. ʻUluaki, te tau sio ki ai. Ko e faʻē. Lahi ange pē mafu e faʻē ʻofa he fāmili, fononga ʻoku tau fai. Ka ʻi he, te tau toki fanongo ki he piokālafi ʻo Vika, ka te u toki hoko atu ai ʻeku muimui, lolotonga ʻeku polokalama fakakemipeini he pō ni, ki he kiʻi kāinga ko eni, Tuʻivai, pea mo Fakasika, ʻi he pō ni mou talitali lelei. ʻOku ou tui ʻe he efiafi ni, ʻoku ou talitali lelei heni, ʻa e hoa Setuata Lahi, ke ne fakamolemole mai. Haʻu ʻo fakahoko atu e piokālafi ʻa Vika Vaka Fusimālohi ko Maliu Tuʻivai, ko e taʻahine ako ʻi hangē ko e fakavaʻe ʻoku fai mai kanititeiti. Tau fanongo. Ke ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu e fānau mo e manakuna ʻa e ʻOtua. Fakatapu atu e faifekau, faifekau pule mālōlō, pehē ki he faifekau ʻo e potungāue. Fakatapu atu Sita, pea pehē ki he haʻa matāpule. Fakatapu makehe heni ki he kanititeiti fika ua ʻo e vāhenga Tongatapu 9. Mālō. Pea fakatapu atu kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻoku tau kaungā kau heni ʻi he efiafi ko eni. Ko e kaeʻatā mo au ke u talangofua ki he fekau kuo fakaʻinasi ʻaki au ʻi he efiafi ko eni. Ko e fau ko e taʻahine ako au ʻa Vika ʻi he Kolisi Kuini Sālote, pea naʻa ku ʻohovale ʻaupito ʻaneefiafi ʻi he tā mai ʻa Vika kiate au ʻo fekauʻi au ke u haʻu ʻo lau ʻene puipuituʻa. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻaupito ʻeku ʻikai ke u taau ke u haʻu ʻo fai e fatongia ko eni, ka ʻoku ou fiefia pē ke u talangofua ki he faiako ʻi he efiafi. Ko ia ai te u lau atu pē ʻa e puipuituʻa ʻo Vika Vaka Fusimālohi, ko e kanititeiti fika ʻuluaki ʻo Tongatapu 9 ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito Vika ke mau talitali lelei koe mo e loto māfana moʻoni ʻi he efiafi ni ʻi he holo ko eni ʻo Valavala Tuna, kaeʻatā ke lau atu ʻa e puipuituʻa. Ko Vika Vaka Fusimālohi ko e kanititeiti fika ʻuluaki ia ʻo Tongatapu 9, pea ko Vika ko ʻene tangataʻeiki ko Faifekau Siale Vaka ʻo Tatakamotonga, Fuaʻamotu, Pelehake, ʻAlakifonua mo Holonga Tongatapu. Ko e fineʻeiki ʻa Vika ko ʻAlilia Palometa Vaka mei Mango mo Tatakamotonga, Nomuka, ʻUiha, Felemea, Haʻapai. Ko e ʻaho fāʻeleʻi ʻo Vika Vaka Fusimālohi ko e ʻaho 21 ʻo Maʻasi 1956, pea naʻe fanauʻi ia ʻi Vaipoa, Niuatoputapu. ʻOku maʻu husepāniti ʻa Vika kia Sione Fusimālohi ʻo ʻOhonua ʻEua, Kolomotuʻa, Fasi-moe-Afi ʻa Tungī. Pea ʻoku ne maʻu ʻa e fānau ʻe toko ua, ko Tavake Fusimālohi mo ʻAhongalu Fusimālohi. Ko e lotu ʻa Vika ʻoku Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga pē ʻi Tatakamotonga, fika ʻuluaki, pea ko hono lakanga ko e malanga hoko, tauhi ʻaho, sekelitali lahi mālōlō. Ko e tuʻunga fakaako ʻa Vika, naʻe ako teu pē ʻa Vika ʻi Kolovai, ako teu ʻi Pētani, Pangai, Haʻapai. Pea ne hiki atu ai ki he Kolisi Pilolevu ʻi Haʻapai, Kolisi Siuʻilikutapu ʻi Vavaʻu, Kolisi Kuini Sālote, ʻo ne sivi tutuku māʻolunga ai, he sivi tutuku māʻolunga ʻa Tonga ʻi he 1972, ʻo lavaʻi lelei ai. Pea naʻe ʻosi ko ia, pea ne hiki atu ai ki he Tupou High School, ʻo ne toe lavaʻi ai ʻa e sivi fakamoleaku ʻa Nuʻusila ʻi he 1976. Naʻe toe hoko atu ai ʻa Vika ki he USP ʻi Fisi, ʻo maʻu ai hono Bachelor of Arts ʻi he ʻEkonomika ʻi he 1988. Pea naʻa ne toe hoko atu ai ki he ʻUnivēsiti ʻAositelēlia, ʻo maʻu ai ʻene Master of Finance ʻi he 1999. Ko e ngaahi ako makehe ʻa Vika, ʻIo, ko ʻene ngaahi ako makehe pē ena ʻi Thailand, Pilitānia, pea mo Siaina, Trinité ʻi Singapoa. Ko e ngaahi ako ia naʻe toe fakahoko ʻe Vika, koeʻuhi pē ke fakalakalaka ai pē ʻene ngaahi tuʻunga fakaako. Ko ʻene ngaahi ngāue naʻe taka hake he taʻu ʻe 30 ʻa ʻene ngāue ʻi he tapa kehekehe ʻo e fonua. Naʻa ne hoko foki ko e faiako ʻi he Kolisi Kuini Sālote, pea naʻa ku monūʻia he naʻa ku kau ʻi he ako ʻi he fefine ko eni, pea ko e fefine lelei ʻaupito mo angalelei kiate kimautolu ʻi he taimi naʻa mau ako ai ʻiate ia. Pea ʻosi ko ia naʻa ne toe faiako foki he hoko atu ai ki he Tupou Tertiary Institute, USP Tonga, ʻi he taha campus ʻi he 1977, taʻu ʻe 12. Naʻa ne ngāue foki ʻi he Pangikē Langa Fakalakalaka ʻa Tonga ʻi he taʻu ʻe fitu. Pea naʻa ne hoko ai ko e pule ʻi he Business Advisory Services. Pea naʻa ne hoko foki ʻa Vika ʻo ne toe ngāue ʻi he Potungāue ʻa e Kakai Fefakatauʻaki mo e Ngaahi Ngāueʻanga, Ministry of Labour, Commerce and Industry, taʻu ʻe fitu. Ko e ngaahi lakanga tokoni pule leʻoleʻo, pea naʻe hoko foki ʻa Vika ko e ʻuluaki fefine naʻe fakanofo ko e minisitā leʻoleʻo, ʻuluaki fefine ia naʻe fakanofo ko e minisitā leʻoleʻo. Pea naʻe hoko atu ai ʻa Vika ʻo ngāue fakapangikē, ngāue pangikē ʻa māmani ʻi he taʻu ʻe nima, pea ne toki mālōlō mai ai mei he ngāue fakapuleʻanga ʻi he Sune 2014 ʻo teuteu ai ki he fili Fale Alea ʻo aʻu mai ai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku lahi ʻaupito ʻa e ngaahi ngāue ʻofa ʻa Vika, tokoniʻi e kakai tautau ki he kakai Sesivile, pea ʻoku mau fiefia ʻaupito Vika ke talitali lelei koe ʻi he efiafi ko eni, mo ʻemau talamonū atu pē kiate koe. Ko Vika foki ko ʻemau faʻa fetaulaki mo Vika, ʻoku ʻikai ke pehē mai ʻa Vika ia ke mau fili ai. Ka ʻoku ne fiemaʻu pē ʻemau lotu. Pea ʻoku mau fakamālō atu Vika kiate koe, ko e fefine lelei koe. Pea ke tau toki sio pē ʻa ko ia te hai te mau pili ai. Ka ʻoku mau fiefia ʻaupito talitali lelei koe, he ko e ngaahi meʻa kotoa pē ia ʻoku mei ʻolunga. Mo e talamonū atu kiate koe Vika ʻi he pō ko eni, ʻofa pē ke ke maʻu ha ʻaho fiefia mo ha ʻaho monūʻia ʻi he leveleva e malanga. Mālō, mālō kia Malia Tuʻifua. Taha ia e student, fānau ako ʻa Vika. Pea mo e manatu melie ko ē, ʻomai pē Vika ke ne aʻu ʻo lau e kiʻi puipuituʻa. Pea ʻoku sai pē e fakamatala puipuituʻa ʻo e efiafi ni Vika. Te tau ō kapau te ne fakamāʻopoʻopo lelei. ʻAlu hangatonu pē ki he tāketi. ʻOsi fanongo tautolu he taimi ni, mei he ope ki he puipuituʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Malia, felāveʻi pea mo e candidate. Fika ʻuluaki Matongatau Hiva, Vikavaka Fusimāloa. Faingofua, faingofua ʻaupito. Ko Puleluka Haʻu, ko e fakaava pē mei he papaloti, ko e fika ʻuluaki, ko e Toketā. ʻIkai ke u talanoa ki he maʻu ako, ka fanongo kotoa pē ki ai, he nāunau ia ʻosi fakakakato ia ʻe he ʻOtua. Meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ai, tautefito, ko e fefine ko eni, ko e fefine ʻo ʻApasiaʻa. Ko e malanga hoko, ko e tauʻaho, kei tauʻaho loto. Naʻe falala ki ai e talasi ko e Tatanga mo Tonga ʻUluaki, ko e ʻuluaki vāhenga foki ia, vāhenga Tatanga. Hoko ko e sekelitali lahi ʻo e talasi. ʻAho ni kuo ne hoko ko e sekelitali mālōlō lahi ʻo e ngaahi fatongia. Ka ʻoku ou tui ko e nāunau ko ē tautefito he loto fale ʻo e siasi, ke tau ʻosi falala kitautolu ki he taha. ʻOsi mahino ia ko ia. Founga ko eni fai kau kemipeini. Oi. Kau kemipeini ko eni, ko e kau kanititeiti, ko e tāpuaki lahi ʻa e kau fakatuʻi ʻo Tongatapu 9. Tatau kotoa pē, ʻa kotoa. ʻE ʻi ai pē ke nau faikehekehe. Ko koe ia, ke fili koe. Fili, fakapotopoto, fakatatau, ʻe tau ko koe. Tuʻo ua, fakaava Fale Alea mo e tāpuni. Fakaava e Tama Tuʻi. Tau ʻave ha tokotaha, ko e fakafofonga, pea ka fiemaʻu ke hoko atu ko e minisitā, pea ka aʻu palēmia. ʻE lava pē hoko atu ko eni. Te u tala atu e meʻa ko eni. Naʻe fakaʻosi e lau ʻe Malini, naʻe pehē, ko e fuofua minisitā leʻoleʻo naʻe falala ki ai ʻi he konisitūtone fonua ʻa e Tuʻi, ke fakanofo ʻa e fefine ko eni. Pea kapau ʻe falala e Tuʻi, malava muna. Tau falala ki he fefine ko eni. Kiate au, ko e lelei ka. ʻUluaki falala ki ai, ʻo saiʻia e kakai ko tokanga ki he lotu. ʻO tō malanga hoko ē. Ko e tokoni setuata lahi ʻi he kakai ka lotu taimi ko Sālote. Mo tokoni papa. Tokoni setuata lahi, pau ko e setuata kau ki pea. Sio, tāpuaki lahi ʻomai maʻu, ʻilo lelei mo faifekau pule mālōlō, taimi ko ē hono tuʻunga, fa, meʻa ke ko e, lahi putu ko, ʻi ka moto mo aku, au ko tamutu mai. Talitali. Setuata. Pea ʻoku ou fiefia ke u fili ha tokotaha, kiate au pē ia, mātuʻu ko e niu pē ia ʻaku. Tokotaha kapasia ʻOtua, tokanga ki he lotu. Pea ʻikai te tau fanongo tautolu longoaʻa ʻa e Fale Alea ʻo Tonga. Pea ʻikai ke tau pasipasi mai ki he kanititeiti ia. Naʻa nau talanoa ki ai, ka hiki e faʻahi ko eni, ʻe ʻoange leva ke ne fai e lea. ʻOsi kātoa e mau pilo ko eni, lea ʻi ai ko Tangaliha, lea pē ko ē. Sio ne tau mua, misiona, ke ʻa Tonga mai. Mou lotu ke kei Tonga pē ʻa Tonga, kei tuʻi pē, tuʻi pea mo houʻeiki, teke e fefine ko eni. ʻOtua mo Tonga. Ko ia hotau tofiʻa. Longoaʻa hotau puleʻanga, ʻai pā, ʻai meʻa pā, ko e paka, ʻai meʻa pā, ko e hā. Ko e pule mole lahi atu. Kau tui ko ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ke malumalu hifo ʻetau tākoto hifo hotau ngaahi nofoʻanga, nonga, fiemālie, malu, kau polisi kolo, mou leʻo he pō ki he pō, fakafiefia. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻeke ki he fefine. Ko hono nāunau ʻoku talanoa ai ki ai. Mo e ngaahi kaveinga kotoa pē, ʻa e fika, tautefito. Ke fakaʻosi ki ai. Moʻoni ʻaupito e lea naʻe fai ʻe Setuata ʻi he kakai. Ko e fili tuʻo tolu ʻa e fika ki he Fale Alea ʻo Tonga. Ko ʻene lave pē ki ai, naʻe mālōlō mei he ngaahi fakapuleʻanga, hili ʻene ngāue taʻu ʻe 5 he Pangikē ʻa Māmani. ʻIkai ko e Pangikē Tonga ko e BSP. Pangikē ʻa Māmani kotoa. Taukei ʻaupito e fefine ko eni. ʻI he tafaʻaki, ʻoku ne fakatafe mai paʻanga ki he ngaahi fonua masiva, kau. Faingofua ka hua vika. Mai ʻalu mai tokoni kia tautolu, tatau pē mo e pule, tamoto, ʻasi. Tapu ʻa Vika ke ngāue, fakalūkufua. Kolonia ko eni taha ua. ʻIkai fakangatangata. Pea ka tapu ʻa Vika, te u toe foki mai kiate koe, ʻo kapau te u mai faingamālie. Te u toe foki mai. Ko e fakahā ʻoku fai motuʻa ni lele takai fai ʻa e kolo, ʻa e pē ko e talanoa fai mo Vika. He ko e faʻē, maʻu e loto ʻofa. ʻOsi takai ʻa Vika he ngaahi ʻapi, sio ki he anga e faingataʻa, tautefito ki he motuʻa kau fefine. Peseti ʻe 51, houʻeiki fafine ʻo Tonga. Peseti ʻe 49, houʻeiki tangata. Ki he fili ko ē. Mou vakai ki he fefine, ha meʻa tuai mou ʻave ha fefine ki he Fale Alea ʻo Tonga. Ko e fokotuʻu atu, mou ʻave faʻē ko eni, ʻapasia ʻOtua. ʻE ʻalu ia ʻo malanga ai mo hā ke ne fakavaivai ʻa e longoaʻa ko ē Fale Alea ʻo Tonga. Kae kehe, tuku ā pē ko e talaʻi mai, fakamolemole atu mai kapula. Fakamolemole atu. Ko e mā ʻe nima ʻoku fokotuʻu ʻe Vika. Ko e mā ia naʻe fafanga ʻe Sīsū kinautolu naʻe tākoto mai, ko e fiekaia, ko e fokotuʻu. Mā, moʻui lelei, māʻuiʻui, mā, ka mo melino. ʻE toki talanoa ki ai. Ka ʻoku pehē ʻa e faingamālie ko eni tau talitali lelei ʻa Vika. Fusi mālohi ki he maika. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē pea mei he ngāue ʻoku live stream Tonga, ʻoku tau live hangatonu, pea mei he tō ʻa Seti, malaʻe vakapuna, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. He efiafi Tūsite ko hono 9 ʻo Nōvema. Tau siʻi pē ngaahi ʻaho ʻo aʻu ki he taʻu. Mou mamata mai pē, mo e ngaahi lotu fale ki he polokalama tonu. Tau talitali ʻo mo pasipasi maʻa Vika Vaka, fusi mālohi. Thank you, thank you, thank you. maʻa Tongatapu 5. Heka Vaka Fuhumālohi, ko e lelei taha kiate au. Tulou atu. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, Tama Tolotonga. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki, Tama ko Tui. Tapu ki he houʻeiki, kau mai ha matāpule. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo Malaʻe Vakapuna. Kae ʻumaʻā e tangataʻeiki setuata lahi ʻo e Siasi ʻo Malaʻe Vakapuna. Fakatapu atu ki he moutolu ʻoku mou meʻa ʻi he talanoa. Pea pehē ki he siʻi kau fefine ko eni, ʻoku fiefia lahi ʻeku mamata atu kiate kimoutolu kau fefine, tatau pē kau fefine ʻo Malaʻe Vakapuna, pea pehē kiate kimoutolu kau fefine pea mei Kolokakala, ʻoku mou fiefia mo vēkeveke ke muimui mai ʻi he fili motuʻa māʻulalo ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou fakafiefia ʻiate au ʻa ʻeku lele mai ʻi he Malaʻe Vakapuna. Ko e kamataʻanga eni ʻo e fakalakalaka ko Malaʻe Vakapuna. Ka vakai pē ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko he fonua, koeʻuhi ko e tāpuni ʻa e Malaʻe Vakapuna. Pau ʻa ʻene uesia ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo ʻetau nofo. Ka ko e kamataʻanga eni mei Malaʻe Vakapuna. Setuata, ʻoku ʻikai ko ha potu foʻou eni kiate au, hangē ko e meʻa ʻoku mou meaʻi, tuʻo fiha eni ʻeku hū ʻi he holo ko eni, ʻi he ʻuhinga tatau pē, ko e kanititeiti, ka ko e tuʻo tolu eni, ka ʻoku ou kei loto toʻa pē ʻi heʻeku tui, ʻi he ngaahi mateuteu, mo e ngaahi meʻa ʻoku ou faʻa ʻamu ke ʻatonga mai ai. Ka ʻoku ou tui ʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa lahi te u tokoni ai ki he kāinga Malaʻe Vakapuna, pea pehē ki he kāinga ʻo Tongatapu 9, pea mo Tonga foki. Ko ia ʻoku ʻi ai e fiefia ʻi hoku loto, ʻi heʻeku lele mai he pō ko eni, pea ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Lupe Heke, neongo ko e kiʻi siasi tokosiʻi pē eni, pe ko e kiʻi kolo tokosiʻi pē eni, meʻa naʻe lave ki ai ʻa e setuata lahi. Mahalo pē kiʻi fāmili ʻe toko 10. ʻOku ke mahuʻinga hoʻo tokotaha. Ko e taha kotoa pē ʻoku ʻi ai hono mahuʻinga. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e lele mai ko eni, he ʻoku ke mahuʻinga kiate au. Pea ʻi he pō ni ʻoku ou fiefia lahi ʻeku mamata ki he kau fefine ʻo Malaʻe Vakapuna. ʻOku ʻikai ke foʻou kiate au ʻa e ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku mau feohi ai. Mau feohi ʻi he tō matalaʻiʻakau. Kapau te mou meʻa ki he ngaahi ʻapi ʻo e kau fefine ko eni, ʻoku ou tui ʻoku monūʻia e setuata ʻo Malaʻe Vakapuna ʻi heʻene mali mo ʻeku taʻahine Kolisi, Kuini Sālote. Pea ʻoku ou fiefia lahi Malini, fakamālō atu kiate koe ʻi hoʻo tali pē ʻeku puhi, tali pē mei muʻa, pea ʻoku ou kei fiefia pē ʻi hoʻo tali lelei, pea pehē pē ʻa e fānau ako ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻI he pō ni ʻoku ʻi heni pea mo e kaungā faiako mei he Kolisi Kuini Sālote, ko Losena Fatai, pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻi heʻene tali lelei ke lele mai ʻo muimui holo pē ʻi he ngaahi takai holo ko eni, fakamālō lahi atu Losena. Pehē pē ki he kole ko e fāmili, ʻoku ʻi ai e kole naʻa mou fanongo pē ki he talanoa ʻoku tupuʻanga, ʻoku ou haʻu mei ʻOtu Moʻua, mei Mango, mei Nomuka, mei ʻUiha, mei Felemea, pea ʻoku ou laukau atu ʻa hoku tupuʻanga, pea ʻoku ou fiefia kia Vika, ʻoku ʻi heni, ke talatalanoa pē ki he ʻuhinga, ʻoku ou tui, ko ho ʻātakai mo ho tupuʻanga, ʻoku tupu mei ai ʻa hoʻo ʻaho ni, mei he kuohili, pea ʻoku ou tui, ʻoku mahuʻinga ho kuohili ki ho ʻaho ni. Fakafetaʻi ai. ʻOku ʻikai foki setuata ke foʻou kiate au, ʻoku ʻi ai hamau kiʻi kelekele pē, ko e tō pē ʻa e vakapuna ka hoko mai ki ʻapi ai, ko e kiʻi kelekele ia ʻo e motuʻa naʻa ku tupu mei ai, ʻi Fuaʻamotu. Pea ʻoku ou mau omi maʻu pē, faʻa moʻui e tangataʻeiki pea pehē ki he kiʻi motuʻa tuongaʻane. Mau faʻa tō pīnati ai, tō manioke. Pea mau haʻu taimi ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻalele. Pea mau omi pē ʻo hopo he pasi ʻi Malapu. ʻO lue mo ʻemau takitaha, ʻemau kiʻi kani, mo ʻemau kiʻi kapa, ko ʻemau meivai. ʻO kolosi mai ʻi Koloa, ʻo kolosi atu ki homau kiʻi ʻapi ʻuta, ʻo fai ai e ngaahi ngāue ko ia. Ko ia ʻoku ou fiefia lahi ʻi he ngaahi manatu ki he kuohili, ki hoto tupuʻanga. Ko Fuaʻamotu pē au, ʻe Setuata Lahi, ko e Tatakamotonga, Ko e pelehake au, ko e ʻalaki fonua au, ko e kolonga au. Ko e tangataʻeiki naʻe mahuʻingaʻia ʻi hono tupuʻanga, pea ʻoku ou pehē pē mo au, ʻoku ou tui ko tautolu ni kotoa, ʻoku tau takitaha ʻilo pē ʻa hono ʻātakai, pea mo e ʻuhinga ʻo koe he ʻaho ni, ʻoku tupu ia pea mo e ʻātakai ʻi he kuohili, pea ʻoku ʻi ai e fiefia ʻiate au. Setuata, ko e finemotuʻa ni ʻoku ou fili ke u tuʻu tauʻatāina pē. Tuʻo tolu eni ʻeku fili Fale Alea, ʻoku ou fili pē ki he tauʻatāina. ʻOku ou tui, taʻetoeveiveiua, ʻoku mahuʻinga ʻa hoʻo tuʻu tauʻatāina. Ke ʻoua ʻe hanga ʻe ha faʻahinga pule, pe ko ha faʻahinga kulupu, ke ne hanga ʻo toe fakafeʻātungiaʻi ʻa e meʻa ʻoku totonu ʻoku ke tui ki ai. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa, he ko e pole ʻoku fai, ko e pole ki he lakanga faituʻutuʻuni. Pea ko e faituʻutuʻuni ʻoku ʻuhinga ia, ko e hā e meʻa ʻe lelei ki he fakalūkufua, ko e hā e meʻa ʻe lelei ki he kakai kotoa pē, pea ko e meʻa ia ʻoku totonu ke te fili ki ai. ʻOua naʻa te fili ki ha lelei pē ha kiʻi tokosiʻi, pe ko ha fili ki ha lelei pē ʻaʻau, ka ko e mahuʻinga ʻa hoʻo fili. Ko e hā e tuʻutuʻuni ʻoku ke fai, ko ha meʻa ia ke lelei ki ho vāhenga, ki he fonua fakalūkufua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e fili ʻa e finemotuʻa ko eni ke u tuʻu tauʻatāina pē. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa ʻi he kiʻi lauʻi pepa ʻoku tufa atu, pea mo eni ʻoku ʻasi atu ko ē ʻi muʻa. Ko e taha ia ʻo e meʻa ʻoku ou fakaʻamua, pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ki he tokotaha, ki he fāmili kotoa pē. Pea ʻoku ʻi ai pē kiʻi lea ko eni, hangē ko ia ʻoku taka ke ʻatonga mai ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakafolofola pē ʻa e kiʻi fakaʻamu ko eni, pe ko e kiʻi taumuʻa ko eni, ke ʻatonga mai ai. Ko ha ngaahi meʻa ʻoku fakatefito ai ʻa ʻeku tui ʻoku mahuʻinga ki he fonua. Pea ʻoku fakataumuʻa leva ʻa e ngāue ʻi he ngaahi tafaʻaki ko eni. Ko e ngaahi mā ʻe nima, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Lupeke. Naʻe fakafolofola pē. Naʻe ʻi ai e kakai faingataʻaʻia, naʻa nau haʻu ki he ʻEiki. Pea naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai ʻa e mana ko eni ki he fuʻu kakai ko eni, pea naʻa nau foki, kuo nau fiemālie. Pea naʻe toe ʻānoa pē ʻa e ʻofa pea mo e lelei ʻo e ngaahi mana ʻa Sīsū naʻe fai. Ko e mana ʻuluaki te u lave pē ki ai, ko e mā ʻuluaki, ko e maama. ʻOku mahuʻinga, pea ʻoku ou tui ke ʻatonga mai ē, ke hoko ʻa Tonga ko ha fonua ʻoku maama, ʻoku ako. Lahi ngaahi meʻa pē ʻi hotau vahenga ni, ʻoku mamata pē ʻoku ʻi ai e ngaahi feituʻu teʻeki ai ke kakato ke ʻi ai ha ngaahi ʻapiako ai. Ka ʻoku mahuʻinga, tau fiefia ʻi he ngaahi palani ʻa e puleʻanga he ngaahi ʻaho ni, ʻi he ngaahi fokotuʻutuʻu, ki he ngaahi ngāueʻanga, ki he ngaahi ako, koeʻuhi ke akoʻi ai hotau fonua. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Fakafiefia e mamata he ʻaho ko eni, kamata e ngaahi sivi fakapuleʻanga ʻa e fānau, pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha ia ki ha ongo mātuʻa, ke aʻusia ʻe heʻenau foha pe ko hanau fefine ʻa e ngaahi sivi ko eni, pea nau poupou lahi ke teke ʻa e fānau, koeʻuhi ko e maama te ne lava ʻo tataki ʻa e fānau ki hanau kahaʻu ʻoku fakafiemālie. Tau mamata he ngaahi ʻaho ni, ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke nau fie ʻalu ki he ako, ʻoku ʻi ai ʻa e faingataʻaʻia, ʻoku ʻi ai e palopalema kiate kinautolu. Ka tau fakaʻamu ke teke ʻa e fānau ke nau ako, ke nau maʻu e maama. ʻOku ʻi ai pē ngaahi nāunau ʻoku ou mamata ʻi Tonga ni, ʻoku kei ʻikai ke aʻu ki ha taimi, mahalo pē ʻi ha faingamālie, fakaʻamu au ʻe ʻi ai ha laipeli. ʻI he ako ʻoku ou kei faiako pē. ʻI heʻeku tui ʻoku mahuʻinga ʻa e ako. Ko e kiʻi faiako ʻoku ou kau ki ai, ko e ako ʻi he laukonga ʻi Tonga ni. Faiako ʻi he lautohi puleʻanga ʻo tatau mo Tonga. Ko hai pē ʻoku ʻatā, ʻoku fie kau ke tokoni e kau leka he faiako. Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻa e poupou. Ke lava e kiʻi tamasiʻi ʻo lau e tohi, ke ne lava ʻo mahino kiate ia, ke ne lava ʻo tohi. Ko e fanga kiʻi ʻilo mahuʻinga ia ki he fānau ki he kahaʻu. Kae kehe, ko e lave ki ai, ki he maama. ʻA e mahuʻinga ʻo e maama. ʻO e mahuʻinga ʻo e moʻui lelei. Mou meʻa pē ngaahi ʻaho ko eni. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku tokanga ki ai e puleʻanga, pea mo e Potungāue Moʻui. Ke kei malu pē ʻa Tonga ʻi he kei moʻui lelei pē ʻa e kakai, neongo ʻa e uesia ʻi he ngaahi meʻa ko eni, ka ʻoku tau mahuʻingaʻia, pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻingaʻia pē ai e finemotuʻa ni, ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ki ai ʻa e kakai fefine ʻo e vāhenga ni, meʻa fakafiefia ʻemau feʻaʻahiʻaki ʻi he ngaahi kolo, ʻi heʻemau tokanga ki he maʻa, ki he fakaʻofoʻofa, ki he moʻui lelei ʻa e fāmili, ki he meʻatokoni mahuʻinga, ke kai e meʻatokoni lelei ʻi he muimui ki he ngaahi fale ʻa e kau toketā mo e kakai ʻoku nau poto ange ʻo fai e ngaahi ngāue ko eni. Ki he moʻui lelei, ko ha fonua maʻuiʻui, ko e maʻa ia hono tolu, ko ha fonua maʻuiʻui. ʻI he finemotuʻa ni, ko e ngaahi taʻu lahi e ngāue ʻi he maʻuiʻui, ʻi he fakalakalaka, ʻi hono fakatupulekina ʻo e moʻui fakaʻekonōmika. ʻA e mahuʻinga ke poupouʻi ʻa e ngaahi fāmili, ʻa e ngaahi tamai, ʻa e ngaahi faʻē, ke nau fai ha ngāue, ke maʻu ai haʻanau moʻui. ʻOku ou tui, ʻoku ʻosi tāpuakiʻi e tokotaha kotoa pē. Fanauʻi mai pē ʻosi ʻi ai pē talēniti, ʻosi ʻi ai pē meʻa ke ne lava fai, ke maʻu ai haʻane moʻui, ke maʻu ai ha paʻanga. Pea ʻoku lahi pē ngaahi tafaʻaki ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke fai ha ngāue ki ai, ʻi he fonua, ʻi he puleʻanga, hangē ko e ngāue fekauʻaki mo e pangikē, he ʻaho ni nau lele holo ai homau kolo ʻi tatau mo Tonga, lahi ngaahi fanga kiʻi kulupu, ko e kulupu nō. Pea ʻoku ou ʻofeina ʻa e ngaahi polokalama pehē, koeʻuhi ʻoku ou laveʻi ʻe ʻi ai pē ngaahi polokalama maʻamaʻa ange, faingofua ange, ka ʻoku ʻikai fai. Ka ʻai ke toe ʻalu ki fē, ko e meʻa pē ʻoku malava ʻi he taimi ni. Ka ʻoku ou tui ʻi he kahaʻu, ʻoku ʻi ai pē ngaahi polokalama ʻoku mahuʻinga ke teke, ke tokoniʻi e kau ngoue, ʻa e kau toutai, ʻa e toʻutupu, ʻa e faʻahinga ngāue ke nau fai, ʻoku lava faingofua ange ke maʻu ha paʻanga, ke fakatokoniʻi kinautolu. Ko e ngāue ia, pe ko e taukei ia naʻe fai ʻe he finemotuʻa ko eni, ʻi he ngāue Pangikē Langa Fakalakalaka Tonga, ʻoku ʻi ai e ngaahi founga ʻoku ou tui ke fakaleleiʻi ʻa e nō, kae lava ke faingofua ki he kakai fonua ke nau nō, ke maʻu ha paʻanga ʻi he pangikē, hangē ko e meʻa naʻe lave he fakamatala, naʻa ku ngāue ʻi he Pangikē ʻa Māmani. Ko e pangikē ia ʻoku lahi taha ʻenau fakapaʻanga ʻa e ngaahi project lalahi ʻi Tonga ni, pea mo e ngaahi fonua kehe ʻi he Pasifiki. ʻOku ʻi ai pē ʻa e meʻa te u lava ʻo fakangāueʻaki ʻa e ngaahi taukei ko ia ke tokoni pē ki he langa fakalakalaka, pe ko e maʻuiʻui, pe ko e fakatupulekina ʻo e tupulekina fakaʻekonōmika, tokoni e ngaahi pisikisi tāutaha, pea mo e ngaahi ngāue pē he ʻikai ke toe lave ki ai. Ko e maʻa taha ko e malu, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia fāmili ia ʻe taʻeloto ke malu ʻa hono fonua. Fakafetaʻi ko e sio atu ki he kau polisi fakakolo, ko ʻenau ngāue ia ke malu. Ka ko e hā nai siʻa tokoni ke fakaivia kinautolu, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē ʻa e tafaʻaki mahuʻinga potungāue polisi, ʻoku ʻi ai e kiʻi motuʻa ʻoku ou laveʻi ʻi he polisi, fakatalanoa mo ia ʻi he faingataʻa ʻo e ʻātakai ʻoku nau ngāue ai. ʻOku ou tui ko e ngaahi meʻa ʻo e motu ni, ko e meʻa lelei ia pea fakaʻofoʻofa ʻetau mamata ki he ngaahi ngāue pehē ʻoku makatuʻunga ai ʻa e malu fonua. Ki ha fonua ʻoku melino, ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ia, ngaahi faʻē ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē hota fatongia ʻi he melino, ʻe ka melino ʻa ʻapi, ka lelei ʻa ʻapi, ʻe kau ia ʻi he makatuliki, poutuliki mālohi, ke langa hake ha sosaieti ʻoku melino. ʻOku ou tui ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, tau longoaʻa ʻi he ngaahi fetaufehiʻaʻaki, ʻikai ke tau fakaʻamu ke hoko pehē ʻa Tonga ko ha fonua ʻoku nofo taʻemelino. Ko e fonua ʻoku tau tui ki ai, naʻe tokamālie pē ʻa hono tanu ʻe he ʻuluaki fā ʻa Tonga. Naʻe ʻikai falala ia ki ha ivi, ki ha taukei, ki ha paʻanga. Naʻe napangapanga mālie ʻi hono loto, ko e ʻOtua pē. ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. Ko e ʻOtua pē, malaʻe vakapuna, ko ia pē hotau maluʻanga. Pea ʻoku ou tui, ko e taha ia e makatuliki tauʻolunga ke falala ki ai ʻa Tonga. Mahuʻinga ʻa e kau taki ʻo e fonua, ke nau falala ki he ʻOtua, ke nau ʻapasia ki he ʻOtua, pea faʻu ai e fonua ʻi he melino, ʻi he maama, ʻi he moʻui lelei, ʻi he maʻuiʻui, ʻi he malu. Pea tau melino, pea tau fiefia, pea hoko ʻa Tonga ko hotau laukauʻanga, ʻo hangē ko ia naʻe malu pē mei muʻa, pea ʻoku ou tui, finangalo ʻOtua, ne peleʻaki ʻa Tonga ʻOtua mo Tonga, ʻOtua Tofiʻa. Fiefia lahi, fakamolemole pē, fuʻu lōloa e faʻahi, ka ʻoku ou ʻoatu e fakamālō, mo e fakafetaʻi kiate kimoutolu, tangataʻeiki faifekau, taumaʻa e sētuata, pea mo e siʻi kāinga ʻo Malaʻe Vakapuna, ʻi hoʻomou tuku taimi, ka mou meʻa mai, koeʻuhi ko e kiʻi finemotuʻa māʻulalo ko eni, ʻoku hele mai kiate kimoutolu. ʻO fai e fakatangi ko eni kiate kimoutolu, ʻa hoʻo falala, ʻaho 18 ʻo Nōvema, ko koe ʻoku pule. Fakatauange ke tau maʻu ha ʻaho fiefia mo melino, leveleva e malanga, fakatatau atu. Vika Vakafusimālohi. ʻOku tuku pē naʻa tau fanongo lelei pē, mo tau, mou fanongo mai pē mei he live stream Tonga, pea mei ʻope, ko e lea eni ʻoku fai ʻe Vika Tautefito ki he kaveinga pea mo e taumuʻa. ʻOku ou tui au ko e meʻa lahi he taʻu ki he taʻu, taimi ʻoku ofi ki he fili, ʻosi ʻomai pē ngaahi kaveinga ia ʻo e kau fakafofonga, kau candidate, nau teuteu ki he fili. ʻOku mahuʻinga pē, neongo ko e ako, ko e kau kaveinga lahi pē, ke kei tō pē ai. Ka ʻoku ou tui pē ʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa makehe ke tau fakakaukau, ke tau fili, ke tau fakafofonga ki he Fale Alea. Tautefito hangē ko e talanoa kuo fai ʻanenai ange, kimuʻa ʻi he lea kuo fai, pea ʻoku ou fakamālō ki he candidate, ʻi he fai talanoa lelei, tautefito ki he ngaahi kaveinga ko eni pea mo e fakaʻamu ke ʻa Tonga mai. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ki he ʻOtua mo Tonga mo hotau tofiʻa. ʻOku ou fakaʻamu pē ki he malu ko ia hotau fonua, tautefito, hotau fiefia, ʻetau tuʻu hake hotau ngaahi ʻapi, pongipongi kau fefine, ke tuʻu hake tēpile, pe ʻi ai ha kiʻi meʻatokoni maʻa e fāmili. ʻOku ou tui ko e fefine ko eni pea mo e taukei hangē ko ʻetau fanongo mei he pō ni, te ne lava fakataha mai. Talamai ʻe niʻihi kiate au, mahuʻinga ke tau ʻave taha e tanu hala pea mo e ngahi uafu. Ko ʻetau kau candidate tō lai pē ngaahi malanga ia ʻi tautefito. Ko e talamai ʻe niʻihi, ʻave taha ke tanu hala pea mo ngahi uafu. Ko e tala, ʻio, moʻoni ia. Ka kuo pau ke fai tanu hala pea mo ngahi uafu, pau ke fai e paʻanga. Ko e taha te ne lava fakataha lelei mai paʻanga. Tautefito naʻe pangi ʻa māmani. Kae kehe ko e anga pē ʻeku talanoa ki ai, ko e ngaahi liu ko ia, ko koe pē ia, ʻi he falala ke tau fai, ke tau fili fakapotopoto ʻi he fili ko eni. Ko e meʻa taha naʻa ku lave ki ai. Naʻe pehē ko e niʻihi, ʻoua ʻe ʻai ke fili fakasiasi, pe fili fakafāmili, pe ʻo ʻai ko e kaungā ako, pe ko e maheni. ʻOku ou pehē au e fili ko eni, ʻe feʻunga ke tau ʻai kātoa e foʻi fili fakasiasi, pe fakafāmili, pe ko e toʻu ako. He ko e lelei taha eni ʻo fakatatau ki he tohi folofola ʻa e ʻAfio, tau fili fakapotopoto. Ko e nāunau ʻoku tau ʻosi fanongo kātoa ki ai he pō ni. ʻIkai ke toe hā mai ke fakakaukau ki ai. Pea ʻoku ou tui ko e anga ʻeku talanoa ki he konga ko ia. ʻOku ʻuhinga foki e fili noaʻia, tau ʻilo pē tau, tapu mo e kau candidate, kau candidate lelei ʻo Tongatapu 5. Nāunau ia. Ka ʻoku ou tui ʻe kau e meʻa ko ē kātoa. Vakai ko e tafaʻaki ngaahi fononga ʻalu ko eni candidate ʻoku nau teke tautefito ʻi he ngaahi meʻa ko eni fakakaukau ʻoku ou talanoa ki ai. Ka ʻoku ou tui, ʻoku ou fakaʻamu ke fakaʻapaʻapa ʻa e konisitūtone ʻo e fonua. Ko tauʻatāina ke fili ha fakafofonga ki Fale Alea. Moʻoni ʻaupito. Tauʻatāina, ka ko e anga pē ʻa e talanoa pea mo e ngāue fakakemipeini, hono feinga. Naʻe talamai ʻe he tokotaha naʻe ʻamanaki ke sea ʻi he kemipeini ko ena Vika, hono fokotuʻu ē. Hono fakatonga ko ē kemipeini, ʻo teu ki he tau. Moʻoni pē ia. Teu ki he tau. Ko e tanga Vika. Ko ʻetau kemipeini kātoa ko eni. Tau ʻalu, tau ʻalu he laumālie. Sio ki he kau fononga pē ia. Ko au pē ia, mālō e ngāue. Ongo taʻokete ko ena muimui mai. Mau lele holo pē. Mo e kau fefine ko ē nau poupou mai. ʻAlu pē founga ʻEiki. ʻIkai ke fuʻu hohaʻa ke ʻo tā tisiko mo fute ai. Pea mau muimui pē, he ko e faʻē, he ʻoanga vaivai. Ka ko e Fale Alea ʻo Tonga, ʻe lava ha faʻē pē, ke ne holoki ʻa e longoaʻa, tau ʻosi maheni pē ka tau moʻoni pē. Pea fiemaʻu ke fakapalanisi ʻa e Fale Alea ʻo Tonga. Pau ke tau ʻave ha faʻē tolu, pe fā, pe nima, pe lahi ai. Kae lava. ʻUluaki pē, he ʻoku ou tui au, tō folofola ʻEne ʻAfio. Ko e nāunau ʻosi maʻu ʻe he faʻē ko eni. Fakamolemole pē naʻa pehē ʻoku ou fakakaukau fakalotu ki he Faifekau Pule Māʻolunga, ʻa e Faifekau Pule Māʻolunga. Ka ʻoku ou tui mo falala kiate au pē ʻoku ou ongoʻi maʻu pē ʻoku. Ko e kiʻi sio he Facebook au kiʻi tohi ni. Hangē ko e ʻasi hoku hingoa, ʻasi mo e hingoa ki ai. Ko e fetalanoaʻaki pē, ka pehē ki he kau muimui ʻo pē. Pea u lea atu meʻa. Te u fili ha kanititeiti. Tautefito, ʻoku ʻapasia ʻOtua. Kiate au, ʻoku lea mo e fāmili mei mui. Pea ʻoku ou tui au ki ai. Te u fili ha kanititeiti ʻoku ʻikai ke maʻu kavanga Loʻi Tapu. Pea ʻa pē ki ua. Fēfē hoʻo siʻisiʻi hoʻo kau kanititeiti. Ko e faʻē, ko e malanga hoko ē, ko e tauhi ʻaho, ko e sekelitali mālōlō ʻi he kalasi pē. Falalaʻanga. Fakamolemole pē ke toe lau ē ko e malaʻe ʻo e ako. Tatau kotoa pē kau kanititeiti. Ko e vāhenga ko e tapu ko e ako. Fakamolemole kimoutolu mou fanongo mai ka mei ʻope. Tautefito ki he polokalama ko eni ʻo e Kōviti. Ka ko e hā e talanoa ko e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e kau lea ʻoku fiemaʻu he pō ni. ʻOku fiefia pē ʻoku fakahoko mai e fika. Ka te u fakaʻatā pē tautefito ki he sekelitali. Moutolu pē fale. ʻOku mou fie fakalea poupou pē ʻe tāpuaki lahi pē ki he kau faʻē. Pea pē ke ʻomi pē ki he faingamālie. Te ke lava ʻo taha e polokalama ko eni. Ko e polokalama ko ē mau takai ʻo mei he houa ʻe 2 mo e miniti ʻe 15. Ko eni te ke lava tau ko e taha pē. ʻOku toe ke tau nounou ki ai. Ka ko e taha eni ko e kau faiako, kaungā faiako vika, pea fai mai vika ʻi he fili. Ko Losena Pakai. Ke ne fakalea ko e poupou pē. Haʻu talanoa ki he natula vika. Lahi e kakai ʻoku ʻomai vika he mau polokalama takai. Naʻa mau fai lea lelei ʻaupito. ʻOku ou fakaʻamu ke talitali ʻa Losena Pakai ke ne fakalea poupou ʻi he polokalama ʻo e pō. Pea ka hili ia, te u fakaʻatā atu pē kimoutolu, mou māfana fakalea. ʻOku tuku ʻetau polokalama pē. Tau talitali ʻa Losena Pakai, mo e nau poupou. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku tau fakafetaʻi kiate ia ʻi heʻene fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he pō ni. Pea ʻoku ʻikai ko ha fakatuʻupakē ʻetau ʻi heni. Naʻe ʻikai ke u kau au ʻi he lao, naʻa ku ʻalu ke mau kiʻi ia ko e Tohi Tapu ʻa e ʻAnenai, pea foki mai ki ʻapi, mo e tala mai ʻe Vika, ke haʻu muʻa. Koeʻuhi he hokohoko pē ʻa e ngaahi polokalama ko ē ʻoku fai. Naʻa ku kiʻi kamata pē ʻeku ongoʻi ʻoku faingataʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha polokalama pehē ni ia ke u kau ki ai. Pehē pē ʻeku kaungā faiako ʻi Kuini Sālote, ka naʻe fuʻu mamaʻo ʻaupito ʻaupito pē ʻa Vika ia. Pea ʻi heʻeku ʻi heni ʻi he pō ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakatonga, hangē pē ko ʻene lea naʻe fai. ʻOku ke mahuʻinga. Fakataha pē ʻoku mahuʻinga, ko ʻene makehe pē ʻaʻana ia, koeʻuhi ko e fakafoʻou ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Ko e ʻū ngaahi lea ko eni ʻoku ou fai, ko hono moʻoni, ʻe ʻikai ha meʻa ʻe toe. ʻI he meʻa siʻi pē te u lave ki ai, te u lave ʻi he mamahi. Ko e mamahi ni, naʻe ngāue ʻema mātuʻa ʻi Nukuʻalofa ʻi he taimi ko ia. Pea, ʻuhinga ia ʻema felongoaki, ka ʻi he mapuʻu vāofi ko ē mo Vika, naʻe lava ʻa Vika ki he USP, naʻa ku ʻi ai ʻi he taimi naʻe puleako ai ʻa Sālote Fukuoka. Lau māhina pē pea fetongi ai ko ʻAna Taufeʻulungaki. Sorry, ko ʻAna Koloto. Pea ko e tokotaha ko eni, naʻa ne tala mai kiate au, Sela, ko Vika eni, ʻoku haʻu ʻo faiako heni. Ka naʻa ku ʻiloa pē, ko e ngāue pē naʻe fai, naʻe ʻikai faiako au ʻi he USP. Ko e fatongia naʻe fai, ko e lotu pē maʻa e fānau ako. Pea naʻe ʻikai ko e ʻuhinga ia ko e pē ko e Uēsiliana, ha taha pē ʻoku ne fiemaʻu ha tokoni. Pea naʻe ʻi ai ʻa e polokalama, ko e polokalama lotu pē, pea mo e kau ngāue. Ko e talēkita, pea mo e kau faiako ʻi he naʻe ʻi ai. Ko e mali ko ē ʻo e palesiteni ko ē he lolotonga ni, ko Sela hono mali, ʻa ia ko e ʻosi ʻuluaki ʻi hēvani he taimi ni. Pea naʻe, talu ʻema maheni ai pea mo Vika, ʻikai ke ngalo ia ʻiate au. ʻA e taʻahine ko eni, ko e taʻahine, hangē pē ko e ngaahi meʻa naʻe fai ki ai ʻa e fakamatala. Ki he pepa ko eni, ʻosi kakato. Naʻe ʻalu ʻa Pita ki he ʻōfisi ko ia ʻa e Kolisi Tupu ʻi Sālote. Naʻe ʻomai pē au he uike ko ē ʻe taha. Naʻe muimui mai ai pē pea mo Sālote Hokofuka ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e ongo taʻahine ko eni, ko e ongo taʻahine ia, fakafalala ki ai e taʻahine Kuini ʻo Feina ʻo Tonga. Fakafalala ki ai kinaua, meʻa lahi. ʻIkai ke toe taha fakamatala ki he ngaahi meʻa ko e Kaniseli ʻo Tonga ʻoku fai ʻe he Kolisi Tupu. ʻOku ou ʻamanaki pē ke fakahaaʻi atu ko e poto ʻa e fefine ʻoku kau ki he maʻumaʻuluta ʻa hono fale, ko e maʻumaʻuluta ʻa e fāmili. Ko e kalauni, ko e taʻahine ko ia, ko e uaifi ko ia, ko e faʻē ko ia, ko e kalauni ia ʻa hono husepāniti. ʻOku ʻikai pē ha toe meʻa ia ʻe toe fakafiefia ange ʻi heʻene ofi ki he ʻOtua. Naʻa ku tuku tatau pē pea mo Pita. Naʻe ʻi ai e meʻa faikehekehe lahi ʻaupito ia naʻe manako au ki ai, naʻa ku manako au ki he lālanga pē mo e tuitui. Koeʻuhi pē ke tokoni ki he poumātuʻa he ngangau. Pea ko e mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ko Pita ko e meʻa mahuʻinga taha pē ke ʻalu ki ai, pea mo e taʻahine ko eni, ke mau lotu ʻi he Tuʻapulelulu kotoa pē, kotoa pē. ʻOku ou lau ʻe au ko e monūʻia ha taha ʻoku foʻou ʻa ʻene moʻui. Naʻa pehē ʻe au, taimi naʻa ku faiako ai, naʻe meimei tuku maʻu pē kiate au ke u sekelitali ʻi he Kolisi Lolotonga ʻi he lalo, ʻi he ako lotu. Tā ko e ʻū meʻa naʻe fai, ko e ngaahi polokalama pē, pea ʻoku fiefia e mātuʻa ʻi he ngāue ʻoku fai. Naʻa ku toki taʻu 27, ko e toki taimi pē ia naʻe mahino ai kiate au ʻa e makehe ange ha lotu ʻoku ne fai tuʻutuʻuni. Hangē ko ia, ko e kaunanga ko eni. Ko ʻene mahuʻingaʻia taha pē, ko e ʻOtua. Ko e poto ko ē ʻa e fefine ko eni, ko e kiʻi fānau ko ia, ʻi heʻenau ʻalu hake pē ko ia, ko e fānau fiefia, ko e ongo mātuʻa fiefia, koeʻuhi pē kuo kamata pē ia mei he faʻē. ʻOku ou ʻofa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he pō ko eni. Pea fakatauange ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuaki. Pea ʻoua pē naʻa ngalo ia. Ko ʻetau meʻa ko ē ʻoku fai, ko ʻetau sevāniti pē, ko ʻetau talangofua pē. Ko hono ola, ko hono fua, ko e ʻOtua pē ia tokotaha. Fakatauange pē ke ʻi ai ha niʻihi ke nau foaki ʻa e fika ko ia maʻa Mika. Pea neongo pē ʻoku ʻikai ke kau mai au ia ʻi heni, ka ko hoʻo kiʻi lea mai ko eni ʻanenai, neongo ʻoku ʻikai ke u lava ʻo fai ha lea feʻunga maʻa Mika, ka ʻoku ou talamonū atu. Pea tatau ai pē pe ko e hā ʻa e tuʻutuʻuni ʻa Sihova ia Mika. Ka ko koe ʻoku ke foaki kakato ʻa hoʻo moʻui. Ko e ʻOtua mohu fakamolemole, ko e ʻOtua fakaʻatuʻi. Neongo pe ko e hā ha lahi ha meʻa ia ʻoku totonu ke fai ka ʻoku ʻikai ke te lava fai, ka ʻoku te falala pē ki he ʻEiki. Pea te fakafetaʻi pē ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOtua ʻo fai. Mālō lahi ki he Sōsia Pita, lea poupou, folofola. Tuku ke fatongia ia ʻo e ngaahi lea poupou ko eni ʻoku tau fai pē mai kaniteiti, ʻoku tau folofola pē, lau ʻaho pē. Pea tau aʻu ki he ʻaho 18, Tuʻapulelulu ʻaho. ʻAho ʻe fakakakato ai e fatongia, ʻuhinga ia siʻi lea ko ē ʻa e kaniteiti maʻa Tongatapu. ʻOku ou fakamālō he tuku taimi. Kole pē muʻa e kau makava, kau mālō, kau ngāue, setuata, kau tangata, pea kau fefine. Kau tuku ko e kau ko ē, kau ʻofa pē ke fakakaukau pē ki ai, kau ke loto lelei pē ke haʻu fai ha lea poupou maʻa Mika. ʻOku kei taimi pē ke fai ha lea poupou, naʻa ku ʻosi ngata e lea poupou ia. tui ʻoku fakaʻilonga mai pē he pō ni, ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga pē, ko e hā e kiʻi taimi ʻoku tau pehē ai, hangē ko e talitali lelei kuo fai ʻe Setuata Vaini maʻa e kau fononga ʻo ʻIka he pō ni, pea mau lava tāpuaki. Naʻe ʻikai ke ʻamanaki hoko e efiafi ni, ka naʻe kau he polokalama ʻa ʻIka ʻa e efiafi ʻaneafi ki ai, talanoa e fakaʻilonga. Fakaʻamu pē ke tau malanga makapuna ʻo e ʻeku tau mai kāinga ko ia, neongo naʻe polokalama ʻi he kuosi. Ko hai ke toe lava ke ʻatu ua, tautefito ki he tuku ko fai e anga, tau talangofua ki ai. Pea ʻoku ou fiefia, ko e fakataha ko eni ʻoku kau ni fakalelei kiate au sio ko e polokalama. Ko e kau fononga pē ko eni, mau siʻi fononga holo, ʻi ai pē mo e kakai ngaahi feituʻu. Pea ʻoku ou falala pē tautefito ki he ngaahi vahevahe fakalaumālie ʻoku ʻomi ʻe he kanititeiti ko eni. Te u talanoa ki he meʻa ko eni, ka ke fakakaukau loto pē ka hili ʻeku talanoa ko eni, ko e pē ko e fai lea poupou, ka tau pē ni, ko e tangata, ko e fefine, ʻoku ou tui ke ʻoatu pē faingamālie kimoutolu. Ko Vita naʻe fili, ko ʻene fili tuʻo tolu ē. Naʻe fakafisi e ngāue fakapuleʻanga ka tautefito ko ʻene ngāue fakapuleʻanga ʻi he Pangikē ʻa Māmani he taʻu ʻe nima. Naʻe fakakaukau ē naʻe pole fatongia ko eni, fakalea Tonga, 2014, naʻe fakafisi ai, ʻo haʻu ʻo kau he fili. Fili faingataʻa ʻaupito, mou meaʻi, kotoa pē moutolu, ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he tangataʻeiki palēmia mālōlō ʻo e ʻaho ko ia. Tautefito ki he maʻu pusi ʻe Tonga kotoa, hono malangaʻi ko ia ʻo e temokalati he fonua. Ko e motuʻa ni e fili ia. Naʻe kau ai poupou ki ai. Pea naʻe mālohi ko ē, ko hai pē ʻoku ofi atu ki he tafaʻaki ʻo e palēmia mālōlō, ʻoku ou fakamolemole pē kuo ʻapi mo Samuela ʻAkipolu, ʻapi ki Fale Alea. Pea naʻe kau ʻa Vita ia he hū he laini faingataʻa ʻaupito. Taʻu ko ia, 2014. Fili ko ē naʻe fokotuʻu ai e fakafofonga ʻo e ʻaho ni ki Fale Alea, ʻi heʻene hū atu ʻi he malumalu, hili ia e kiʻi maleʻe ʻa Falisi Tupou. ʻOku māʻopoʻopo pē tānaki e polokalama ko ia, ʻi he taʻu ko ia, he naʻe ko Falisi Tupou ko e setuata lahi ʻo mautolu ʻi he Taʻamotu Ua ʻi he taimi ko ia. Pea ko ʻene kiʻi kamata fakapepaki atu pē ki he tangataʻeiki, ko ʻene kiʻi maleʻe pē ke fakahū mai ʻa e fakafofonga lolotonga, ko ʻene ʻalu ia. Kau ʻa Vita ko e fili ko ē 2014. Naʻe faingataʻa lahi. Ka naʻe ʻalu ko e taha ko eni ki he mālohi ʻa e ngāue tautefito ki he paati ʻoku ui ko e Paati ʻo Fakamolemole Lahi ʻo Vita. Ka naʻe kei fika ua pē ʻa Vita ʻi he fakafofonga ko ē lolotonga. 2017, ko hono kiʻi hanga he tama tuʻi ko e kiʻi tisofu ʻa Fale Alea. Naʻe toe fuʻu faingataʻa ʻaupito ia, naʻe kei mālohi pē ʻa e vilitaki ʻa e tautefito e paati ko eni. Ka naʻe toe kau pē mo Vita he fili ko ē 17. Kau he fili faingataʻa. Naʻe toe ʻange pē kakai ʻa e kātoa pē ʻa e kau mēmipa ko ia ʻo e paati ko ia ʻaki e ngaahi fika. Naʻe kei fika ua pē ʻa Vita. ʻI heʻene feinga. Pea ʻoku tau pehē pē kei vilitaki. ʻOku ʻi ai e taumuʻa lelei ʻa Vita maʻa Tongatapu 5. Ko e taʻu kehe hono talanoa mai. 2021. ʻOku ou tui pē kāinga ʻo Malanga Vakapuna, pea mo Toʻanga Seni, ʻoku ou tui pē fefine ke tau ʻalu. Naʻa tau fononga mai tautefito he kuata ko Sepitema. Talanoa e tolu ʻi he senitā. Fakamolemole atu fakaʻapaʻapa ki he faifekau pule mālōlō mo e faifekau. ʻOku ou tui naʻa ku ʻi he senitā naʻa ku talanoa mo e ki ai. Vita Vakapusi. Vita naʻa ku ʻuhinga ia, ko au he tuʻunga. Ngā ko mautolu ko e ngaahi sivesiva, ko e ngaahi kolonia. ʻOsi aʻu ʻa Vita, ʻosi takai holo mei ʻapi kātoa pē mei hape ʻo Vita. ʻOku ou tui ʻosi aʻu ʻa e kau fefine. Hanga ʻo nofo, pea fakaʻamu ʻa Vita, hono loto. Pea hangē mai kau kātoa. Naʻa mau takai holo mo e faifekau mālōlō, ʻiloa pē ko Maluheu. ʻIloa pē kau faifekau. Pea mei loto ka mālōlō. ʻOku ou tui ko e kei hele pō. Ka naʻa nau lele atu mo e kāinga pē ʻo Haʻapai, ko ʻenau fatongia pē ki he tama tuʻi, pea ko e tuʻutuʻuni mai ki he tama tuʻi, nau lele atu, ke fai fakamālō mai ko ʻenau toutai. ʻOku ou talanoa ko eni ʻi he uike ʻe taha pē he lolotonga ʻenau polokalama ko e Fuaʻamotu. Pea ko e lele ia naʻe fai ko e lea poupou, ko ʻemau fononga leva ia ko e poupou ki he tangataʻeiki ʻa Vita. Pea ko e afe ʻi fai ko e fakamālō pea ko e meʻa ʻa e taʻahine kuini, pea kiʻi fakatalanoa atu ʻo kau ki he kemipeni. Ka mahalo ko e taʻahine kuini ʻo Tonga, nautolu ko Kuini Sālote. Pea ko e siʻi meʻa pē taʻahine kuini. Siʻi ʻofa ange mai pē, ʻi siʻi loto lelei ʻa Tongatapu 5. Ke na ʻomai ʻa Vita ke fai. Ko e fefine feʻunga. Ke ne angalelei. Mahino pē hono nāunau. Ko e anga pē ke fakalaunoa. Ka ko moutolu ʻoku mau fili. Ko e meʻa ʻatautolu naʻe fai ʻemau veu, ko e konona, ʻemau polokalama fakamoʻui. Pea ʻoku ou tui, ʻi he fakakaukau ko ia, hangē ko e talanoa pōpō kuo fai. Pea ko e faingataʻaʻanga ia ko e feinga ʻa Vita ʻi he 14, 17, tautefito ʻi he mālō. Mou lave ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai he ʻaho ni ʻa e paati. Fakamolemole au ki he kau tuʻu he paati. Tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. ʻIkai ke kei malu, ʻikai ke kei Potuina mai taimi eni kāinga Fuaʻamotu ke tau ʻave mai. Hangē ko e fakatapu kuo fai, fakamaʻu kuo fai takai. Ko Vita, ko e faʻē folahi ʻo foʻi mafi. Ko e tuʻo tolu, ʻene feinga ki he meʻa. Tō pē, tuʻu, tō pē, tuʻu, vilitaki pē. ʻI he tui, ko ʻene sio mai kiate kitautolu māʻulalo. Ko e lea ʻa e tangata fonua, Tupou mo ʻEiki. Ko e ʻapi, ʻa fafine. Tuʻu hake, ka faʻē pongipongi, ke toe meʻa ko e fānau. ʻOku fiemaʻu ke tokoni. Naʻa tau masivesiva ange, ʻoku fiemaʻu ke tokoni. ʻO hangē ko e fakaʻamu ʻoku fai ʻe he kapiteni. Pea ʻoku ou talanoa pehē mo. Ua ka mo ko mo meʻa mai ka meʻa ngā loto. Mahalo kuo ʻosi feʻunga Vita ke tau ʻave ki he fakameʻa. Neongo hono faingataʻa, talanoa fai pea mo e taha ʻo e fai polokalama ʻi he Tonga, Lamani Petelo. ʻA e meʻa ʻoku faingataʻa hono ʻave kakai fonua ha taha fefine. ʻOku faingataʻa pē. ʻE ʻoku fili pē kakai fefine, ʻe mau fili pē nautolu ki he kakai tangata ke ʻave. Kau fefine, ʻave haʻamo fakafofonga. Ko e faʻē. ʻE fai ʻa e loto tautefito fai mo fo tau mai. Kae ʻikai ngata ai, ka ko e tui fakataha pē, ʻe tō folofola ʻa e ʻAfio, ʻe tau fili mo loto. ʻOsi maʻu e nāunau, maʻu e nāunau ʻe Vita. Pea tānaki atu mo e folofola. ʻA e ʻapasia ʻo tuʻu hangē ko e meʻa ko e folofola. ʻOku ou tui ko e faingamālie ko eni ʻoku ʻoatu kiate kitautolu, lotu fale, ka tau pehē ʻoku māmā, ʻoku fakafakalālā he taimi ni, mālō e kava, mālō e maʻu mo e tuʻunga he foki, ka ʻoku ou tui ʻoku meʻa mai pē hotau kāinga, mei he live stream Tonga, tautefito mei he ngāue ʻoku fai tuʻu pē ʻi māmani, lolotonga ʻalu hangatonu ai, ʻoku mau lolotonga ʻi he Tonga Seti he foki. ʻAho 9 ʻo Nōvema, toe pē foʻi ʻaho hiva. Pea ko e ʻaho hiva. Ka ko ia ʻe ʻofa lahi atu kimoutolu kotoa pē, mou mamata mai ki he ngāue. Ki he ngāue fakameʻa, fai ka mai kapiteni, fika ua ki Matonga Tapu hiva, ʻo Vita Vaka Fusimālō. Ko e ʻoatu faingamālie ko eni, fai pē foki e fasi mau ō mo e meʻa lea pē, tautefito e fema. ʻO fakaʻatā pē ke fakavahavaha, ka ko e fakaʻamu pē ke ʻoatu e lea, ko e meʻa kau lea ia kau poupou, kau muimui ko ē mei he kolo Kakola, mei he University Tuʻilono ia, mo e kau tangata ia, te nau fai pē nautolu ia, ʻo kapau, ka ko e fakaafeʻi pē kau fefine, ʻoatu e folofola ki he lea. ʻOku ʻi ai e lea ko e loto ʻataʻatā, ko e loto tauʻatāina, ko e fili ko e meʻa kehe, ka ko e lea ʻoku fai setuata ia, pea ko e poupou fili. Fili ia ko e fai taha valu, ʻapaʻapa ki he konisitūtone ʻo e fonua, ko e tauʻatāina. Ka ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻa e kapiteni ʻoku fai fononga holo ia, ko e lelei taha ia, Matonga Tapu hiva, ko Vita Vaka Fusimālō. Ko e fā. Ko e fā, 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 ki he fakafofonga ko ʻete faingamālie ko ia kimuʻa ʻi he tau polokalama. Fai longa mai pē, ka ko ia ka he. Ko e meʻa, ko e kaso sia, ʻa pē ʻo faha lea ko. ʻIo, ʻapi. ʻIo, ʻapi ko e tau taimi. ʻOsi ʻo pē ke tau taimi, ko e. Papa Sione lea ko e, papa pē, wai, ʻio. ʻO, papa pē, Papa Sione, papa pē. Mou fanongo pē moutolu naʻe ʻi ai e tokotaha ko Siale Vaka, faifekau mālōlō, pea naʻe tokotaha ko Sione Tuʻilono. Ko e hingoa ʻeni ko Sione Tuʻilono. Kole ke u fakamalumalu atu pē he ngaahi tala fakatapu fakaʻofoʻofa ʻi he kelekele ʻi he lotu. ʻOatu pē muʻa mo e faingamālie ko eni ke u fai pē ha kiʻi lea poupou pē mei he faʻē ko eni. Fakatapu atu Tuʻivai Kalamasi. ʻAmai kau mālōlō, ʻamai kau tangata ʻo e. ʻOku ou Tui pē ko e feituʻu ko eni feituʻu kia ʻo. ʻAi. Ko e tuki mai ko papa ko e tuki mai ai. Ko e kau eni ʻa mālie ko eni ke pile atu leva. ʻO faʻa hē holo tala mai. ʻE tuʻu pē ta kiʻi vai. Ka kamata ke mai ko ki lahi simeni ia. Ko tau ko kiʻi vai. Ko e, ʻo manatu ai he kei, ko e fekau ko i ka foʻou. ʻE nai pē ki motuʻa ko Tehina. ʻE nai pē mo ki ʻakalotoloto ai. Naʻe tuʻu ʻi Talafoʻou. Pea, ko e tana tuʻunga ko ē, ʻa e ki ako ʻosi. Pea, haʻu e kiʻi tamaiki ko eni, ʻoku nofo ʻi he kui fefine. Pea te kusi. Paula! Ko hai ka naʻe tuʻunga? Naʻe meʻa Paula, kuo ʻosi. Naʻe fiha e kalasi, naʻa ku valu. Sai, sai, ko aku, haʻu atu e sēniti ʻa e ngaahi koloka. Ko e ʻatu e ʻeiki ko e sēniti. Ko e taimi ko ē naʻe lele e kalasi ʻi he koloa. Ko e manatu e ʻeiki ke ʻeke pe ko e fiha e kalasi. Te ue te ʻeiki Paula. Te ma Paula, Paula. Naʻe toko fiha e kalasi? Naʻe toko valu. ʻO tui ka ko pa me kia lahi eni. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe fai ki vai. Neongo ko e kau fononga, ko e fononga pē mei he kolo Kakala. Vai pē naʻe fai ki tahi. Kolo. Pea ʻoku ou tui hangē ko hoʻo meʻa ʻi vai. Ki foʻi fika, ko e foʻi fika ʻuhinga. ʻA e taimi. Naʻa lava he kiʻi fika ko ia ʻo fakatau ʻa e fika ki Tauranga. Ko e fai ko eni ki vai. Kae ʻumaʻā foki e sika, ko e kāinga Malaʻe-Vakapuna, ʻo fili pē ke tuʻu tauʻatāina. Pea ʻoku fanongo lahi ʻaupito he ngaahi kulupu, ʻoku nau tala ʻa e kau tuʻu tauʻatāina ʻo e kau heke. ʻOku ou tui ʻiloʻilo pau, ʻi he tuʻunga ko ē fai ko ē, ʻoku teʻeki ke fiemaʻu ke tuʻu ko ē, ka tapa ko. Fiemaʻu pē fai ko eni ke tuʻu pē, ko e ʻalu fakafofonga maʻa Tongatapu 9. Ka ʻoku ʻikai ke fekau fai ko eni ʻe ngaahi huhukia fiemaʻu mafai. ʻOku fiemaʻu pē fai ko eni ke ʻalu ʻo fakafofongaʻi kitaua, ʻi he fai lea Tonga. Ka ko ia ai, ʻe kau mālōlō, kae ʻumaʻā ko e kau fekau Potungāue. Ngali ko Faha Saitungua, ko e kau ko e fai ko eni. Hangē ko e lea poupou naʻe fai ʻe Losena. Ka ko e ngāue naʻe fai ʻe Kolisi Kuini Sālote. ʻO lele holo pē, muimui holo pē, mo ʻulupe heke. Mau ke meʻa mai pē he pō ni, ko e kau fefine pē mau lele holo. ʻIkai ke mau kau atu he pue ko ē, hangē ko e meʻa naʻe lava ʻulupe heke, he tala ko e kemipeini ko e teu he tala. Ko mau lele mautolu, ʻo fakahoko atu, mau fatongia, ke malava, fai he fai lea Tonga. Ko e malaʻe ko ē ko e ʻAfilika, kapau ʻe fakaʻeiki ko e fili ʻe he minisitā paʻanga, ko e tuʻu hono malaʻe totonu. Ka ko e malaʻe ko ia, ngingila Tongatapu 9. Ko ia ʻoku ou fokotuʻu atu, pē ki he kāinga ʻo Malaʻe-Vakapuna, kāinga Faingamālie ko e fai ko eni. Hangē ko e lea ʻoku fai, naʻa hoko e fai ko eni, ko e ngingila ʻa e kolo pahenga, leva maʻu ka wai. ʻAlo, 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 tāpuni mai pē studio, ʻa e lea ko eni, ʻoku ou fiefia pē, fononga holo ka mo e. ʻO e faifekau ko eni, ʻo e Siasi ʻo Tonga, Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina, sio. Pea ko e fiefia pē, muimui holo, mo e fai, ʻe lo, ʻo fefine, ʻo e. Pea ko e mālō ʻaupito poupou mai ki he tau maʻu fai. Ko e kau kiʻi fakamanatu atu pē meʻa ko eni. Ko e Fale Alea ko Tonga ia, ko e foki fakapaati, ko e pē ko e paati. Ko e, naʻe toe fakahingoa pē meʻa kau fili ko e fili tauʻatāina, ʻuhinga ko e hanga ko ē he kau ʻai paati. Pea nau ui leva nautolu. Ko e fili Fale Alea naʻa tau fili pē tautolu ko hotau fakafofonga ki Fale Alea. Pea ko e meʻa ʻa ʻEne ʻAfio, fili ko ē, Kapineti, ʻaho ko ia. Naʻe hoko mai foki e fakakaukau ko eni fakapaati, ʻa e tau fanongo ko ē. ʻO nau tomuʻa fili ʻe nautolu ʻi tuʻa ʻenau kakai. Pea siʻi ui leva kakai ia ko ē pē ko e kau ʻa Hawaii, ko e kau tauʻatāina. Ko e taimi ʻoku tolu ai ko ē ke kakato ko ē paati, pea nau siʻi kole mai leva nautolu ia, ke kau ʻa e ke fakalava. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e talanoa ki he meʻa ko eni. Ko e talanoa pē mo fika. Tuʻu tauʻatāina, naʻe ʻosi mahino pē kau fanongo ki ai ʻanenai. Ngāue ke tauʻatāina ʻene fai tuʻutuʻuni he ko e fale, ʻoku fiemaʻu ke tauʻatāina ʻo fai tuʻutuʻuni. ʻO kapau ʻe aʻu ha tuʻunga ko e minisitā pe ko e palēmia. Ka ko ʻene talanoa ʻoku fai mo ʻIla ko e hanga ʻe fononga holo ko e kemipeini. Ka fai ange ʻoku lava ki Fale Alea, ka ko e puleʻanga ko e puleʻanga. ʻO kapau te nau fiemaʻu ia ke hoko ko ha minisitā, te ne tali. He ko e tafeʻanga foki ia kia kitautolu e ngaahi kolo. ʻOku fakatafekaki ke ʻalu ke nofo sea ko e fakafofonga, pea lava. Te fai pē ngāue ka ʻikai ke tatau ia mo te hū ke fakatalanoa ko e loki ʻisini. Ka tefito ki he puleʻanga. ʻOsi mahino pē ngaahi malaʻe, ʻa e fokotuʻu ʻa Sione, ko e maʻa foki eni e finance, ka tefito ka fakafaʻafaʻanga. Ka ʻoku tuku ʻosi malalo, ko e kau pē na tō, ia ke ʻosi lava ia e sāpanga. Ka ʻoku tuku lahi kau ngaahi minisitā ʻi ʻAmelika. Naʻe lelei pē komesi foki, ka pē ka ko e ʻalu ki he tafaʻaki ʻo e komesi. Ke minisitā ai, lava e lelei ka. Ka pē ka pale ka mamata, ko e maʻu ia ʻuhinga talanoa ia. ʻA e tau kehe ngaahi malaʻe kehekehe, lava pē ngaahi tafaʻaki, ka ke talanoa pē, ka ko e ngaahi tuʻunga ʻe tau sio pē, ʻosi malava pē fika ke ne fakahoko, ʻi he nāunau ko ē, ʻo foaki ʻe he ʻOtua mai ka. Pea te ne fai lelei e ngaahi nāunau ko ē tautefito. He ko e tokotaha ʻe hangē ko e faʻanofo, fakakaukau pē, ʻo ʻapasia pē. ʻOku fiemaʻu pē ke tau poupou ʻaupito tautolu ke fai totonu, mo e ngaahi meʻa ko ia naʻe teke mai nautolu ʻi muʻa mo ʻaupito ia. Fiemaʻu ʻaupito ke fai lelei ʻaupito. Kae kehe ko e talanoa pē ki ai, pea ko e fakaʻamu ia, pea ko e fakaʻamu ʻa e Pole, pea ko e fakaʻamu ʻa e Pole, ʻomi ha faingamālie. Faingofua ʻaupito, faingofua, tau pē fā, ke mou lava ai e masini ko e meʻa fua ko ia, ʻo vakai ka vika. Pea ke ʻosi kau fā, ʻosi ʻo ke fā fiemālie. Tau tuku tautolu ʻa vika ki tuʻa, kau mai tautolu ʻa tautolu, ʻo tau pē. Faingofua ʻaupito. Pea kapau ʻosi kau fā, kapau ʻoku ka tāpuaki ʻo ua ua vika fai. ʻOku tau sio maʻuiʻui ʻene ngāue ki he Kolonia ko Hakafiva, pea mo Tonga ni kotoa. Pea naʻe ke tau tuku ai ke tau ngāue. Ko e ngāue ʻa ʻAloni, ʻoku tui ko hono fua ʻi he kau. ʻOku tui ke kiʻi lea pē ko e meʻa tānaki pē ke lea fai, ka ko e ʻoatu pē faingamālie, naʻa ku ʻatā ai. Kapau pē ke lea kau lea poupou, ʻoku tui, maʻu pē ʻa e kataʻatā, mo tau ʻatā ai, ʻoku tui tau taimi. ʻOku ʻomai pē kapau pē ke ʻikai, ʻe lava pē ke fakaʻosi ʻa e polokalama, ka pē ke pē kau ʻi he live stream. Ko e faʻē ko e fiefia lahi. ʻOku fiefia ʻaupito he faingamālie pea mo e poupou, ʻoku ʻi ai pē ha tokotaha loto tauʻatāina ke fai pē ha lea mo e poupou pea mo e ngaahi. Mālō. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu ʻosi ne fai ʻi he ʻaho, pea mo e lotu lelei ʻa ʻetau kamata ʻaki. Kae taumuʻa ke fai ha lea pē ia mei hoku ʻatamai pea mo hoku loto. Tauʻatāina ʻo hangē ʻo tokoua ʻi he ʻOtua, ko e faʻē ki he fonua. Tau pehē pē ki he lea ʻi he efiafi ni. Ka teʻeki ke fai ʻeku lea, ʻoku ou fiefia ʻaupito ki he ngaahi fofongaʻi faʻē ʻoku mou lava mai ke tau kaungā kau ʻi he efiafi ni. Talu foki ʻeku kau ki he fili ʻa e fakafofonga, ʻikai ke u ʻalu au ki ha ngaahi fakaafe ʻi he ʻuki mai, tā mai, ʻo meʻa pā, ʻikai ke u pehē au ʻoku ou fehiʻa he tokotaha. Ka, saiʻia pē au ai. ʻO hangē ko ē ko e lea naʻe fai ʻe he Setuata, ʻoku fonu faingataʻaʻia homau lea. Haʻu ē, tōtōā. Moʻoni, mo e ako lelei na, moʻoni ʻaupito. ʻAfe ange tokotaha ʻa e fakafofonga, ʻa ia ko e kanititeiti ki he fakafofonga. Tala mai e hanga, ko e pasipasi, ko e fiefia. ʻO pehē ko, pea pehē ʻo pehē kau ki hē. Tala mai pē fuʻu tali mo hala. ʻE tau ke taʻefiefia, ko e fiefia he ko e te lelei he hala. ʻEne toka lelei, ʻikai ke pāvale meʻa lelei, he ʻalu ki ʻuta. Ka fanongo. Kau nofo. Kau fefine, kau tangata, ko mautolu ʻa e leleiʻanga ʻo e fonua. Ko haʻa fafine ʻoku nau fakatafe mai e melino mo e ʻofa ki ho loto fale, ki he siasi, ki he kolo, ki he fonua fakafonua. Ko faʻē ʻoku lava pē ʻo tamai. Ka mole tamai, lava pē ʻa faʻē ʻo faʻē mo tamai, hangē ko Mino. ʻAlu hoa, talu ʻeku mali mai mo ʻema fili, ko foko hau he ʻofa ʻo te tamai. Ke fakaongo everything pē ki ai. ʻOsi ʻi ai pē ko e fili ʻa, ko e aʻu ʻa e fili, ko e ke ʻalu ko ē, pe ke fili ʻa hai, ko e tala atu ʻa e loto ka, ʻo, ta fili ʻa. Faifai ʻene malanga, tau pehē, ʻo sa, ʻai pē ke ta kāfata. Mou ʻilo pē ke he mo. Te u fili tauʻatāina. He ko eni ʻoku ou saiʻia pē ʻo ke muimui, neongo pē ʻoku ʻi ai ʻeku tui mo manako mo saiʻia, ka te u ʻai pē ke mataha. Mou ʻilo, ta ʻomai e ongoongo ia mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe, ʻikai ke nau kau nautolu ʻia tautolu. Mei he ongoongo, mei he fefine mei he, ʻikai ke nau kau nautolu, nau vahe, kau pē. ʻEnau poupou mai ki he fefine fika ua ʻo Tongatapu. Vika, vaka, ko usi mālohi, ko e vaka ko ena naʻa ke heke ʻa e kai, ko tupu hake. Pea toe tānaki mai fusi. He ka maʻu ko vaka ʻo fusi mālohi mai e kakai tangata. Ke tau kāfata. Ka tau mo fanongo pē ki hono loto. Tamakusi, tukituki holo. Tau ko ē. Ko e hoko mai ki hē, tukituki holo, ke tuʻu maʻu pē hē. Ka fefine. Naʻe pē ʻosi pē ʻetau lau hisitōlia, pea mo e tohi ʻEseta. Naʻa ko taua ē, vika vaka, fusi mālohi. Ko e loto, ko e meʻa pū. Ko e taʻahine ko eni ʻoku kiʻi student. ʻA e hoa ʻo ʻenau sevata lahi. Ka ko e tokoua, ko e taukei. ʻAi mo ke mālohi. Lea la. Tuku la faingamālie maʻau, ka mo e fānau fefine. ʻO hangē ko au. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi fili ʻa e fānau. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou tala, fanongo ki ha meʻa mei he feituʻu ko ē Hihifo, mo e feituʻu mai kolo. ʻEnau fakaʻofoʻofa mai he, ke foki ʻilo ko ia fika ulafi. He fefine ko ē ʻoku kali ki te iku e vai hako. Tongatapu hiva. Toki ʻilo ʻe au te ngaahi uike mai ki mui ka ʻoi ko. Tau tuʻu muʻa ki hotau fefine. ʻOku ou tokanga au ki he maʻuiʻui mo e manu mo e melino. ʻOku mou ʻilo, kuo ʻosi nofo teteki pē au ia ʻi he ngaahi felauʻaki, ʻalu mo e ngaahi lea taʻetala. ʻOku mou pehē ko ha kau poupou lelei ia, ke ʻale, ʻikai ke u teitei tui au ia. Ko e kakai ʻa e ʻOtua, ʻoku nau ʻomi meʻa lelei ke fanongo ki ai e kakai fonua. Hangē ko e tō folofola ko tau fau. Pei, ha taha ʻo ʻapasia ʻOtua. Fiti fakapotopoto, fakapotopoto. Ke saiʻia he lea kovi. ʻO ke saiʻia he fakafaʻafaʻahi. He ko e tauʻatāina. Nofo kia Sihova. Te ne ʻoatu ʻe ia ho manako. Fakamolemole atu. ʻOku ʻikai ke u pehē atu ʻikai ke mou fili ai. Tuʻu tauʻatāina ʻi he ʻEiki. Falala ki ai. Te ne ʻoatu ke ke tick he number one. Ko e, mou ʻosi ʻilo pē, mou ʻosi ʻilo pē, ko e ʻuhi, ko e faʻē, ke maʻu ha fāmili maʻuiʻui, malu, melino. ʻOku ou fanongo pē ki he kehekeheʻanga ʻo kinautolu ʻoku nau tui ʻOtua ka ʻoku ʻikai hā ia ʻi he meʻa ʻoku ʻomai ʻi honau ngutu fakafaka. Te tau fili ha kakai pehē, ha kakai ʻoku nau poupouʻi ha kanititeiti, fakamolemole. fakamolemole ke u hanga ʻo fakahā. ʻAki ha ngaahi lea mo ha ngaahi fakakaukau tuku hifo, taʻeʻofa hotau Tuʻi, Houʻeiki, te u kei tuʻu pē au ki he mate. Ka ʻoku ou fiefia pē au ke u ʻiloʻi, ke u ʻiloʻi. ʻApasi ka talangofua ki he ʻOtua neongo e tōnounou ʻi he fononga ʻaʻaku. Naʻa ku ʻilo pē au ʻa Vika ʻi heʻene ʻi Haʻapai, finemotuʻa Haʻapai. Ko e taimi ʻanenai, ko hono ʻulungaanga pē mei heʻene kei siʻi ʻo aʻu mai ki he ʻaho. Naʻa ku ʻilo lelei pē ʻa Vika mo Selina mo hai mai. Koeʻuhi ko e ongo mātuʻa. Pea, ko ʻeku lau ko ē ʻa e kiʻi tohi naʻe tuku ange ʻe Matafale. Pea u pehē, hoi ange. Fakaʻamu ange mai ʻe au ke toe maʻuiʻui ange ʻa e ngaahi fāmili ʻi he ngāue ʻa e fefine Tonga. Te ne lava fakatafe mai, he ʻoku ʻosi, ʻe ʻosi ʻiloʻi, pea naʻe ngāue ʻi he ngaahi ngāueʻanga, ʻo aʻu ki he World Bank, ko e hā e meʻa naʻe fakatafe mai ai e monū, tautautefito kia kitaua, ko taua ʻoku ta tuku ke poupou ki he tuʻusi fāmili. Ka fakaʻosi ange, ka ta koka ʻa, laka ange he tōmani ʻo ke monū. Te u koka pē, ʻi ke fakatau pē ua. ʻOua ka ta toe tō taua ki tōkanga, ē. Foha nakumala, tō atu mo e manioke, pehē mo maʻa. ʻOsi au sia ʻe au. Ko e fakatau ange pē, ke kau mai ʻe he tau fili ʻoku fai. ʻOsi ʻilo pē ʻe Vika ʻa e ngaahi meʻa te ne kole ke fakatafe mai ha ngaahi monū ke ta ʻinasi ai kau fefine. ʻO, mo ʻosi meaʻi pē. Naʻa tau kau tokolahi ʻoku tui tokolahi ʻo tau. Naʻe kau ki he kautaha ko ē ke u fie lea ki he ua kautaha. Naʻa ku kau mai. ʻOku ou tui pē, he naʻe ʻi he pangikē fakalakalaka, te ne lava ke ne hanga ʻo ʻomai ha meʻa maʻamaʻa ange ki he kautaha, ki interest siʻisiʻi. Taua ki he fuʻu peseti 25 ka ko e tokoni. Pea sai pē au nofo au. Ka ko e tokoni ʻikai ke fakapēlau ʻe tō. Pea tō pē he meʻa ʻa ia ke lava mo fakakaukau ko ē. 20 ē, ka tonu hoʻo fili, ʻoku ʻi ai e ʻEiki, ʻoku ʻi ai e ʻEiki ki ai. Tuʻu tauʻatāina ho loto, Vika, ʻoku ou ʻofa lahi atu. Naʻe ngāue ko Vika, naʻe kau ia hono fili ʻi he Tonga Skills. Ke ʻalu ʻo faiako holo, akoʻi e kau fefine ʻo e ngaahi kolo, ke lava ʻo leva e sēniti. Ke lava ʻo fakalele ha pisinisi ʻoku ke kamata. Tō, tō, ha. ʻE taʻemalava pē ia ko hiko te tō no. Pea 20, ka hoko ki hē, ʻoku ne ʻilo e feituʻu ke feingaʻi mai, fakatafe mai ai ngaahi lelei, ta ʻinasi ai. ʻIkai ke ta toe hela he tā e peseti 25, interest 25 pea. Pea ʻikai ke u fakaʻapaʻapa pē au, he ko e meʻa mai lelei. ʻOku ou fakatauange pē ke hoko ʻeku kiʻi fakalotolahi ke aʻu atu ki he loto ʻo e kau fefine kotoa. Kau tangata, ʻomi muʻa hoʻomou fili, hoʻomou ngaahi hoa kau fefine, he taʻu ni. He naʻa mau toutou fai pē hoʻomou lotu. ʻAi muʻa, mou angalelei, ʻo kau Mo e lava, lava, lava. Masinga ne mālie mo toe leso mai. ʻA ia ko e fai fai. Ka ko e fia lahi ko e lea, ʻoku pehē ko e taha eni e lea lelei naʻe mau fononga ʻo lea poupou ki he kanititeiti fika ua ki he mātuʻa tafito. Vika Vaka Fusi. ʻOku lava ke toe fai, fakalotolahi fai ki he ngaahi faʻē, peseti 51. Peseti 51. Sio, hoko lea, māfana ai, ʻa e tamai ko eni, ʻo fai lea māfana. Fakalotolahi. ki he faifekau ʻo e mālō. Tapu atu ki he koli. Ko ʻeku ngāfana pē ʻoku lea atu. Ko ʻeku manatu ko e tangata. Meʻa ʻe ua, manatu kia Siana. Mau ō ki ʻuta. Pea kaka e tamasiʻi e fuʻu niu ʻo tō. ʻO ne ʻosi pē ko e niu tā e niu ke tā. ʻA e foʻi niu ʻana ka Siana. Tama Siana, ʻo, ʻo. Pea siʻi ke hifo e tama ko ē naʻe ʻomai e foʻi niu. Ko e tama ʻe ʻuluaki ʻi ʻuta ka tau toki. ʻUluaki ia. Ko hono ua, ʻa e meʻa naʻa ku kei ngāue ai. Ngāue ʻakapuna. Naʻe ʻalanga Siale ʻa e folau. Ko ʻene ʻalanga pē ʻa Siale tau e meʻalele. Ko e hifo ko Siale ke tuʻu vaʻe ua ia ki he faliki ko ē fenua. Ko e tuʻu tangata ʻe ke Siale. Naʻe leʻo paki. Ko e hiva ʻa Siale. ʻOno e kau pālangi te nofo. Mo e kau pālangi. Nau sio mai nau ko loto Siale. ʻOsi e kota. Ko e meʻa naʻa mau kia ko loto ai, loto ʻo e vala. ʻŌfisi ko eni ko ē, he taimi ni ʻo Siasi. Ko e ongo ua ko eni, naʻa ku fakatokangaʻi ai, ʻa e tupulotu ʻo Losena, pea mo. Pea ko e hoʻatā kai kona. Mau ko silo ke ika. ʻO Losena. Mau ko e pau taha e ko e. ʻO ʻofa mai kai kona. Tale nā ko mau ko e fekau ke no fenga pā. ʻO loka, ʻa e heni mana, ʻo ia pā nei ia. Pea naʻe tupulotu pē, ʻo lui ka Losena, ʻo mai ka Losena, ʻo silo ia. ʻOku ʻikai ke na meʻa ʻe nau ʻaho he taimi ni. ʻE mau ʻikai ke ʻi ai ha taʻu ʻe ono, taʻu fitu, ono. ʻOsi taʻu fitu ono. Ka ko e meʻa ko e ʻōfisi ko ē Siasi, he taimi ni. Meʻa naʻe ʻi ai ʻa ko. Ka ʻoku mou fononga holo pē, mou fanga fakalotu pē. ʻE vika, ʻikai ke u pehē atu ʻo fili ʻa koe. Ko ho tōʻonga ʻo e finemātuʻa. Ko e palopalema ia ko ē, ʻa e tau nofo ko ē, mo e tau fili. ʻOku mau fili pē mātuʻa, ko e mātuʻa tangata, ko e ʻa e finemātuʻa, ko e fili pē mātuʻa tangata. ʻE ʻikai ke nau hanga, nau tō ʻo ʻave ʻa e fili, fili. Ko e palopalema. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ke, ʻe te fili au ia koe. ʻOku tau takitaha foki ʻa e faʻahinga tui fakapolitikale. Ka ko e taimi ʻoku mau fakataha ai mo e kau sōtia, mo e association ʻa e sōtia tuku, ʻoku toʻo kātoa ʻa e mau takitaha tui. Ka mau foki mai ki he foʻi tui ʻe taha ko e malu e fonua. Pehē ʻa e mau manatu. Te u lea atu au, te u ʻosi ko ē, ke piki pē ʻa e puleʻanga ʻo au. ʻO talamonū atu kiate koe Vika. Naʻa ne meʻa mai pē ki heni, ʻo muimui ko heni. Ia, ʻa ko ʻofeina, ko ʻofeina. ʻA e pehē foki ia mo e kiʻi konga ʻapi he. Ka kuo ʻosi fanongo naʻa ke foaki ko ia maʻa momo. Ia Kalipi. Naʻe ʻikai ke kole atu ko ʻosi foaki ko ia maʻa momo. ʻOku fakamālō atu naʻa ʻoku ʻa e fekau mālōlō ko Manuel. He kuo fanongo pē au ia hoʻo fononga holo. ʻOku ou kō mau pē Manuel. Pea te tala mai ʻa e fekau ni he. Kuo siʻi foki noa ki Manga mālōlō. Ia. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate koe Vika, ʻoku ʻofa atu. ʻOku mai ʻa koe, kiate koe mālō sio mai pē koe. Talu ʻeku ʻi heni, naʻe ʻikai ke u ʻalu ki he feituʻu. Mo e fekau. ʻE lava mai. Ko e meʻa ʻoku falani pē. tala mai ke ʻalu mai, ʻalu mai. Fakamālō, fakamālō ki he kau fefine. Fakamālō ki he māhanga, ʻoku ʻasi mai mei heni. Pea haʻu ko eni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Pea ki he ʻaho ko eni, ʻa e sea ʻa Kifi. Ē, ko e hā e meʻa ʻoku ke ʻasi mai ai. Ē. Ko e meʻa foki ʻe taha ʻe pehē. ʻE ʻasi mai ʻa Lelenoa heni, ʻo ʻasi mai mo e kanititeiti. Pea ke ʻasi mai ko Lelenoa mo Lokeleke, mei Takamaka. Haʻu ai ʻa tuʻuaki mai ʻe taha, haʻu ai ʻa mahuʻinga ʻa e meʻa ʻo mo veuveu ʻa taha. ʻA haʻu ʻa Lelenoa, ʻo tuʻuaki mai ʻa e kanititeiti, haʻu ʻa Lokeleke, ʻo ʻange leva kiate au ki ai e noa. ʻAi ke, ko e fakahua pē. ʻOfa atu kiate kimoutolu, ʻofa atu kiate kimoutolu, mo e ola he ʻo fine, ʻo e faifekau. Ka pehē ki he fine ko eni, mālō ke noho pē fetuʻu ʻa loloa. ʻI he muimui holo ʻo fai. Ko hoʻo fefine ange ko eni ʻo Malini, ko e fefine anga lelei taha pē ia mo. Ka ko hono natula pē ʻo tae ko ʻo. ʻE fakaʻatā ʻo ʻofa atu ʻo mo te lolo mana. Fakamālō ki he tamai ko eni ko e lea māfana, fiefia, ʻe mo tuku ʻo fai ki he pōpō. ʻIka ʻo mo lai ʻo nai mo ni mea mo mai. ʻI he fefine ʻo e anga fie tau hau kemipeni, ko e tau fiefia si fononga ko fai ʻo fai ko eni. ʻE anga kali ʻa tāmaki fefine, ko e lockdown, ʻa tau fononga mai uike taha, ko tau fitu mai. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻo maʻu e efiafi lelei. Ko e pai, ko e pai ko Pausika, ko ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō e talitali lelei ʻa e kanititeiti, ʻi he vaka Fusimālo, ke siasi, kau, pea ko e ngaahi pule kiate au. Kole mai ʻIlika, ne fā pē ki he faifekau mālōlō, pule mālōlō pea tapu, ke toki fai pē ki he fakamālō, ne fai fakaʻosi ngaahi ʻaho ko eni. Ko e fakamolemole pē, faifekau pule mālōlō, fā pē ʻIlika, ʻoku ou houngaʻia ko eni, ʻoku ʻi heni e pule mālōlō ʻo Tongatapu. ʻO kakato foki e tau fatongia, fai e falelotu. Ka tefito hangē ko e talanoa ki he tamai ko ē ʻa Pita, naʻe fai fatongia pē ʻo aʻu kakato e fatongia ʻi he siasi. Neongo ko e fai ʻa, ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi hisitōlia, ko e siasi Tupou, ko e siasi Lapunia, ka pē, ko e fononga tamai ko ē. Ka ko hoʻomou ikuna ko e fatongia ke lotu. Pea ʻoku ou fiefia he ʻaho kuo fai mai, tui mai, kelekele ʻo lotu, pea mo e faifekau, pea mo e siʻi fakaʻikisia ʻo e talitali kuo fai mai ki he puni ʻi heni, ʻa e puni ʻo e puni ʻi heni, ka naʻe faifekau pule mālōlō pea mo e faifekau. Pea ko e talanoa fai mai ki he puni, ʻe fakaʻamu pē kiate au, ʻe fai pē ʻo fakamālō poni, ʻe fai pē kau lotu ʻausi poni. Maʻu la punake, ʻoku ongo nima ai, pea ngāue nima. ʻOku fai pē, fai tāpui ʻoku fai, ʻIlika vaka Fusimālo, ke nau fai pē nau. Ko e fai pē ke fakaʻosi ke kiʻi talanoa ko eni, pea te fai e faifekau mālōlō, e fakaʻosi ko eni. Talanoa ko e fai, ko e fai lolo, pea kole pē ke faifekau mālōlō. Tau tefito ko e kai ko e lau tokolahi e mau ō, ko e ke pē tokolahi kakai. Tau tefito naʻa mau ngāue ki he letiō. 87.5 pea mo e live stream. Hangatonu pē pō kotoa pē, ʻosi eni uike ni uike ua. Pea ko e kiʻi talanoa ʻoku fai fakapapālangi ki he pule mālōlō, pea mo e faifekau ngāue, ʻoku fakaʻosi ʻaki e meʻa. Tatau ai pē pe toko fiha, ko e pō ni ʻa Malaʻe Vakapuna, ke tuʻu, kau ni pō ko la, toko la, neongo pē mau kiʻi kau fononga, fakapapālangi. Ka naʻe ʻi fale ngāue ʻa Siosefa pea mo Mele, pea mo e tamasiʻi ko Sīsū. Naʻe ʻi fale ngāue, ko e tangata tufunga ʻa Siosefa. Ko e meʻa, ngaahi saliote, sea, ko e ʻioke. Ka naʻe ʻi fale ngāue, naʻe tuʻu pē ko ʻenau ʻapi. Pea naʻe ʻi ai leva e fuʻu papa, ʻo hangē tofu pē ia ʻo e pena ko ē. ʻO tohi leva e lea, pea ko e lea eni naʻe tohi ai. Ka ʻoku ʻi ai haʻaku kovi, ka ke haʻu ʻo tala mai. Pea kapau ʻoku ʻi ai haʻaku lelei, pea ke ʻalu atu ʻo fanongonongo atu. Malaʻe Vakapuna. Neongo ʻetau tokolahi, tau ʻeni tokolahi. Ka ko e hā e lelei ʻe talanoa ko e fai mai mai ʻa e teiku. Kinautolu ʻoku ʻikai ke ʻi heni pō. Meʻa ʻapu, fanongonongo atu. Ka ko e hā e tōnounou ʻoku nau fai ko eni. ʻOku ʻikai, haʻu pē talamai vika, totonu pē ke pehē, ka kahu pehē. Ka ke lelei pē. Ko e kiʻi lea ʻoku ou ʻoatu fakaʻosi atu e polokalama ko eni, ʻe fakaʻosi atu e tokanga ʻa e faifekau. Pea taha pē pea mo e poupou ʻa e punake ʻa Molitoni, 407. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ʻo tau maʻu. He ʻOtua ʻa e ngāue ia, ko e ʻai kahu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui, ʻo nau ʻalonga pē. Mālō ʻaupito. ʻE hā ko e ʻOtua. Ko e pē lea ʻoku fai, ʻa e ngāue, ke tui ke talitali ʻa e pule mālōlō maʻa Tongatapu, Taniela, mo fai pē ʻa e lea, mālō pō, mo ne fakaʻosi ʻaki ngāue ke pē mo mālō. Fakamolemole atu pē, Lupe. Kapau ʻe ʻoua ʻe faitāʻia ʻa e ki mui ka sai pē. Tau hūfanga atu he tala ʻo e pō ni. Lupe Heke, ko e ʻuhinga ʻeku hā heni, naʻa ku ʻalu ʻo feinga ke u liliu mai ke u fili Tonga ni. Pea tō mui. Naʻe fononga mai heni ʻa 17, fai ʻene kemipeini, ka naʻa ku lea pē he meʻa tatau pē. Ko e talaange ʻa 17, ʻikai ke tali, tō mui ʻeku liliu ke u fili mai ki Tonga ni. Ka ko e sola au ia ki malaʻe vakapuna ni. Māhina pē ʻe ua kuo u hiki mai ki heni. Pea ʻoku ou nofo he hala ko ē ki Haʻasini, he loto vao. Naʻe aʻu ange ʻa 17 ʻi he ʻaho Tūsite ki he taha ʻo e kau ngāue, ʻo tanu hoku kiʻi hala ʻo aʻu ki hoku matapā. Vika, ʻikai ke u lava ʻo liliu mai ki Tonga ni. Ka kapau te ke valitā te u ui hoku hala ko e Vika Road. Fanongo pē, ko Vika mau mahine lea pē. Mau heo, ka mau fatuʻaika pea mei Talihao. Mau fefine ni, mau fefine ngāue mahino pē ia. Naʻa nau muimui ange heʻenau mātuʻa ki Vavaʻu, mau ngāue ai. Pea pehē ki he mātuʻa fatuʻaika, naʻa faifekau sea ʻi Vavaʻu. Mau ngāue, mau maheni lelei atu. Ka ʻoku ʻikai ke u toe hela mo fakamatala. Vika, ʻoku ou talamonū atu au kiate koe. Hoʻo loto lahi. Haʻu ʻa Samiuela kia ʻIlai. ʻIlai, naʻa ke ui, talaange, ʻikai, ʻalu ʻo tokoto. Toe haʻu tuʻo ua ʻa Samiuela. ʻIlai, ko au naʻa ke ui, talaange ʻIlai, ʻalu ʻo tokoto. Pea ko e tuʻo tolu hono ui ʻo Samiuela, pea ne hanga ki he ʻOtua. Ko au ē, fai mai haʻo fekau. Vika, fakamaʻu hoʻo tui. Neongo ko e tuʻo tolu ē. Fēfē ʻa Taniela? Naʻe fakatangaʻi ʻene tui mo ʻene lotu. Naʻe punou tuʻo tolu ʻa Taniela ʻo hanga ki Selusalema. ʻOku fiefia ʻaupito he kau fefine ʻalofaki ʻo Vika. Nofonofo pē pea u sio mai ke nau fakaholo mai. Hala ke hau ha taha he kau fefine. Hala ke hau ha taha. Mahalo tatau pē hau ia meʻa lelei. Ka ko ʻene anga fakaʻeiʻeiki he ko hoʻomou meʻa mai mei Kolokakala. Tonu ʻaupito ʻaupito hoʻomou fakafeangai. Hoʻomou muimui holo ia Vika. Neongo ko e kau liʻaki lotu lalahi pē eni, ka taka mo Tonga ʻuluaki, ua, tolu, ko e meʻa sola ata. ʻO fālele atu malanga putu, mo e ngaahi ouau malanga, meʻa kehekehe. ʻO vai ko pē. Ko e siasi Uēsiliana. Ka mai ʻa Seni Tuiono. Hei, no mau siasi Tonga, mau Tonga. ʻOku moʻui e ngāue ʻa Mika, ʻoku ne fakaʻuʻui mai kimoutolu. Pea ʻoatu ʻe he kau faifekau ia ha malanga pole ʻo ʻalu pehē ke moutolu. ʻO feʻunga pē ia he meʻa ʻoku fai ʻo ko eni. Ko ʻohovale ʻaupito ʻi he tataki mai ʻalu pehē ke polokalama ko eni. Ē, ʻa Seni lōloa pea mo ne. Pea ʻoku puna e kau fefine, ʻilo foki mei taʻu ʻe 40 ʻo ʻalu e ngāue. Ke pule ha meʻa takai māmani he ngāue. Pule ʻi Vavaʻu, pule ʻi Tonga ni. Ko e sio pē ki he mapele ʻo e kau fefine, lea ka ʻalu pē ke. ʻOsi ʻilo ʻa Seni. Ke mahino, ke mahino. Ko e pehē ke kiʻi fakanounou, hui plan ke lea ʻe lave ʻa e kapiteni. ʻIkai ke ko e tokoni pē. Tokoni pē mo fakatokolahi, toe pē ʻaho ʻe fitu pea aʻu ki fili. Toe fakamaʻu hifo vaʻe pē. Toe fakamaʻu hifo. ʻOhovale hoʻo hekesi taʻe ngāue. ʻAne ʻo ia, ʻa e tonu hoʻo ala ki he MC, tonu ʻaupito, ʻaupito ia. Mika, ʻoku ou fakatokolahi pē kiate koe. Kapau naʻe kei moʻui hoʻo mātuʻa, ʻoku ou tui pē, ka neongo ʻoku ʻosi kakato e faʻunga, naʻe teu ʻi hoto fale ʻo e siasi. Naʻa ke fononga holo he masiva. Naʻa ke ʻilo ai e vaivaiʻanga ʻo e taha mo e taha ʻi he ngaahi potu siasi. Naʻe ʻikai ke ke lele ʻanoa. Meʻa mahuʻinga ia. Pea ko e Malini, ko e meimei, pano meimei pehē ange ʻe Malini. Mika, ko e foʻi fili ʻe taha ē, se he maʻa, se he maʻa. ʻAlu ai pē ʻa Mika ia he pō ni. Naʻe foʻi taha ē te ne tekeʻi ʻa Mika ʻalu ki ʻolunga. ʻIkai ke he. Ke lea foki ʻa Sika. Māmani faingataʻa loto. Ko e meʻa pē he kemipeni ko eni ʻa Seni. Lea ka Tuʻivai. ʻA Tuʻivai. ʻAlu pē, pau kuo lea sa. Ko e hā hono maumau hoʻo pehē mai Tuʻivai. Toko fā ho fāmili fili ʻa Masa. Ma. So ko hono hoa ni pē hā. Nge kuti. ʻAi meʻa pau he ʻaho ni. Ko e lea ni ʻa e motuʻa taki lotu. Malaʻe vakapuna, kapau te mou kupu tāmaki he kuhu mai, ko e māmani ko talanoa. Pasipasi ki ai. Ka mālō lahi. Fakaʻosi. Kapau te ke meʻa e meʻa ʻoku ou tuʻu ai, ʻoku ou tuʻu ai. Toe pē paʻanga ʻe 400 pea lava e tala mata. Fai pē ia. Te ke mai pē hua, ka sio mai e vai, fai pē ia. Ka lea ʻo tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Moʻui hotau ʻOtua. Saame 113 he ʻaho ni. Hala Sihova ʻo fakafoki mai ʻa e kau masiva mei he tuʻunga veve. Lea mālie e kau Saame. ʻUluaki, tapu mo houʻeiki. Nofo e kau masiva he tuʻunga veve, namu veve pē ʻaho ki he ʻaho ki he ʻaho. Ka ko e mahuʻinga ia ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻinisi ʻoku ʻi ai e tangata. Ua, naʻa ne fakafoki e kau masiva mei he tuʻunga veve, ʻomi ke feohi. Vika ko e fakalotolahi kiate koe. ʻOmi ʻOtua ke mo feohi. Te ne fakaivia. Talamonū atu. Ne u fanongo he ngaahi talanoa, fili faingataʻa, tautefito ki he fika hiva. Moʻoni ia, te ku ke ufu. Ka Talamai ko 17, ko hai, mo hai, mo hai, ko hai mo Vika. Kau ai mo e motuʻa toketā hai, mo e motuʻa taha hē. Moʻoni ʻaupito ia. Ko e ʻaho ni, ʻoku sai ke te lea maʻa ka te tauʻatāina. Haʻu ko e kanititeiti hoko ta, kātaki, kuo ʻosi fili au ia Vika, sai. Ka ko e fakafofonga atu fakamālō. Folofola ia ʻaho ni, fakatotolo ai kiate koe. ʻI he 511 ʻo hiki he veesi pē 1. Ko hai ha taha ʻe piki ʻa Sīsū pē, Sīsū pē, ʻEiki Kalanga, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻE ʻOtua, mau hapai atu e kaunanga ni ki he ʻAfiona. Tuku atu ho fatafata ʻofa ni mo fehu. ʻE ʻuhi ka haʻu ko e hā ho finangalo, mau tali mo e fakafetaʻi. ʻI he kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, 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 mālō. Fai lea poupou mālie, fakaʻosi ʻetau efe he pō ni. Ko e fakaʻamu ki he kotoa pē mei he ope, mo e kamata mai ki heʻetau polokalama ʻaho ni, fakamālō atu hoʻomou meʻa mai, mo e lava kakato ʻetau polokalama Tonga City, pea mo e motu, ka mo e motu kotoa pē, mo mamata mai pea mo e ngāue pē, ke tupu ngāue. Mo e ngāue tupu e ngāue faka-campaign, kuo fakangofua e fika vaka mālohi ʻi he pō ni, pea ke malava kapuni. ʻOku fakaʻamu atu ki Tonga kotoa pē, mo mamata mai heʻetau polokalama pō ni. Mo meʻa, mo ʻEiki, mo nofo, mo ʻEiki, ʻofa lahi atu. Mālō.